Кэпсээн курдук кэрэтик кэккэлэһэ кэриэтэ олорбуттар эбит. Ол эрээри аҕа ууһун аҕа баһылыктара баламаймаан күн анныгар араас далбар үрдүгэр ааттаахпыт ким эбитэ буолла? Бу күлүм күн анныгар күөх сирэм үрдүгэр күүстээхпит хайабыт эбитэ буолла диэн тургутуһан көрөр туруу санаалара тулуппакка аҕа ууһун аҕа сүбэ дьонунаан алтыһан кэлэннэр ача куйах үрдүгэр атах тэпсэн олороннор айах атан кэпсэппиттэр эбит. Дьэ доҕоор, былыргы дьыллар былдьаһыктаах мундааларыгар, урукку дьыллар уодаһыннаах уорҕаларыгар кыргыс хааннаах хабыр кэмнэргэ өбүгэлэрбит обургулар өлбөт-сүппэт үрдүк аат былдьаһаннар, үлүгэрдээх сэрии тэрийэннэр, үүннэн өргөһүнэн өтөрүтэ түсүһэннэр, үтүө дьонноруттан үктэлитэн иһэннэр, ааспат, арахпат, албан аат былдьаһаннар, атараннан, айыыннан анньыһаннар, ааттык дьоннорун аҕыйатан иһэннэр, Халыҥ баай былдьаһаннар, хабыр кыргыс олохтооннор, хааннаах кылыһынан хайыта сынньыһаннар, хаарыаннык дьонноруттан хапчыттаран иһэннэр. Оо, ардьаал оҕолоор, Бу баччалаах киэҥ баһаам күөх дуолга батан сылдьыбаккабыт, баай былдьаһаммыт, баспытын бысыһан баранан бүтэн эрэбит. Хаарга хаалар хаарыаннык суолбутун хааннаах тибииннэн аһыйа тибиэхпит иннинэ хантан эрэ харысхаллаах санаа көрдөһөммүт, тугу эрэ толкуйдаан тобулан тайаннаммыт, кэскиллээх кэпсээни кэрэһилиир кэм кэллэ быһыылаах. Диэннэр иирбэ-таарба дьоннорунан илдьитии тыһыннараннар, арыалдьыт дьоннорун алтыһыннараннар, кэпсэтии бөҕөнү кэпсэтэн, болдьох бөҕөнү болдьоһон, кэм кэрдии кэрдиһэн, самаан сайын барахсан сайда сырдаан турар кэмигэр аҕа ууһун аҕа баһылыктара аҕыстыы аттаах киһини арыалдьыт туттаннар, атара сэлииннэн айаннатан кэлэннэр, аҥаа-тумуҥаа талааһын арыы сыа саҕатыгар кэлэн тохтообуттар. Аттарыттан түһэннэр, аҥаабыл сааларын чаачара адаарыһа туорайданан, атара тайыыларын килбиэн кылааны күн уотугар күлүмнүү оонньоон киирэн иһэннэр, аҕа ууһун аҕа баһылыктарын анал бэлиэтинэн аара тохтооннор, ох курдук оҥосто туттан кустук курдук куоһана тэринэн хаалбыттар эбит. Аҕа ууһун аҕа баһылыктара Ачокуй үрдүнэн аа-дьуо хааман кэлэннэр алаас ортотугар алтыһан көрсүбүттэр. Уҥа илиилэрин уунаннар, кураанах ытыстарын көрдөрсөн, эҕэрдэ тылын этиһиэх курдук этсэн иһэннэр, харах харахтарынан көрсүһэн ылбыттара, хатааһын курдук хатыылаах уотунан хатыйсан ылбыттар, чолбон курдук күөх сири уотунан көрсүһэн ылбыттар, аат былдьаһар адьынаттар агдаларын иһиттэн аллан таҕыссыбыт, күрэс былдьаһар санаалары көхсүлэрин иһигэр күүгүнүү күөрэйбит. Аһаҥастааххыт, кыыллар курдук ардьыгынаспыттар, күөрт кыыллар курдук күрдьүгүнэспиттэр, умалиилара хаҥас өттүктэрин диэки халбас гына хамсыах курдук буолбута. Хата биһиги дьолбутугар кэпсэтии быһыытынан Оһолунууттаах илбисиитиилээх иэччэхтээх этэннэлээх хаан хабыылаах халыйа хамсыыр биилээх хабыр сэптэрэ сытыы кылыстара антах турар. Аҥаабыл сааларын атытыахтарын аҕалатытан, охторун уудьулаан биитин уҥуоргу дьон уолуктарын үүтүн устун уһугулуу көрөн турар урдус бэттэригэр хаалбыт эбит. Хайдах буолбут киһи диэн халымааргы соҕус туттан туран өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ. Киэҥ сыһыы кэтэҕинэн кэккэлииммит лиҥкир чаллах тииттэрин хара хаарыс күөх лабааларын анныгар көмүскэл көрдөөбүттүү Кэтиҥ мастар тэлибирэһэ мөхсөйүүрэ талахтар илиирэһэ хамсыы, субан суон хатыҥнарын суулла суунар солко күөх суһуохтарыгар сууланан, сүрүргээбит курдук суугунуу хамсыы. Үөһээ үрдүк мураан кэтэҕиттэн үрүлүйэн түһэр үрүҥ көмүс сүүрүктээх үлүйэрдүгэр үөмэхтэһэ үүммүт үөт мастарын үрдүлэригэр өҥүрүк куйааһын үкээр күөх тыына үрдүбүт курдук үөһэ талаһа тардыста. Киэҥ хочококсүн күлүм күн анныт күөх халлаан анныттан күлүм күн барахсан уурайын диирдии уйгулаах сылааһынан устауна сыдьаайа эҥсиэлэ бөҕөтүн эрэһэ долгуннара эйэллэһин диирдии эҥин дьиктөҥүнэн эриллэ дьилимнии халыйа хамсыы Кэлии тыа кэтэҕэр кэҕэ кыыл барахсан кэбиһиҥ, кэбиһиҥ, кэбиһиҥ диирдии этэн кэҕиэрэ дьикти кэрэтик иһиллэ. Күөрэгэй чыычаах барахсан күнүм күн күөнүгэр күөрэйэ көтөн тахсыбыт Көмүскэл көрдөөбүт көмүс дьүрүһүн ырыата куугунуу кутулла дьирилии дьиэрэйэ Туймаада бөҕөтүн барахсан дорҕоон кэрэтинэн дуорайа кырыымпа кэрэтинэн кыынньахан турар эбитэ. Алаас үрдүнэн аан алахчын хотунум барахсан илэ бэйэтинэн күөх туман буолан көтөн ааһарга дылы гынна. Үөһэ үрдүк халлаантан үтүө санаа барахсан үрүлүйэн түһэн үрүҥ дьэрэлик буолан дьэрэлийдэ. Күнүм күн күөнүттэн көмүскэстээх санаа барахсан күөрэйэ көтөн түһэн уһаат кустук буолан куоһанна, аҥаат муҥаат алааһым араскыта тыллан чэчигэтиллэн, дьикти кэрэтик дьиримнии күөгэйэ, дьэргэйэ сандааран турар эбитэ. Аҕа ууһун аҕа баһылыктара ама да буоллаллар Аҕайылгытынан айыллан үөскээбит, иэлдьэлээх үүтүн иһэн улааппыт, иннинэн сирэйдээх, иэгэликкэ атахтаах, бокуйар сүһүөхтээх, бороҥ дьүһүннээх, урааҥхай саха удьуордара буоллахтара. Бу маннык кэрэттэн сүллүүлээх сүрэхтэрэ тэбэн хайҕахтаах харабыардара хамсыы долгуйан, илигирэс тымырдарынан итии хааннары иитиллэн кэлэн иэдэстэригэр имнэрэ кэйдэ, икки харахтарыгар сырдык мичээр кыыма сыыйылла оонньоон, бэйэ-бэйэлэрин көрсөн Сылаас ытыстарынан ыгыта тутуһан, эҕэрдэ тылын этиһэн эпсэн ыллылар. Манна дьэ, ача күөх үрдүгэр лах гына олоро түһээт, алгыстаах тылынан арчыланан, өркөннөөх өйүнэн өйүллэн, кэскиллээх кэпсээни кэрэһилээн, Бу Аан ийэ дойдубут алгыстаах ньууругар айхалланан сылдьаммыт айдааны тардымыах, алдьархай оҥорумуох, бу Ийэ сирийбит илгэлээх иэнигэр иитиллэн сылдьаммыт, иэдээни аҕалымыах, иирсээн оҥорумуох. Иллээх күрэх тэрийэммит, хапсаҕай халбас хара тоҥороммут. Ким күүстээҕин онон билиэххэ диэннэр Оччоттон баччаҕа дылы олорон кэллэхпит. Онон биһиги эмиэ өбүгэлэрбит үтүө үһүн үтүктэммит. Иллээх күрэх тэрийэммит, хапсаҕай халбас хара тоҥороммут, ким күүстээҕин онон билиэххэ. Уонна ол кыайбыт киһи аҕатын ууһун бэлиэтэ бэлиэлээх Урааҥхай сокуһун буруотун унаарытаммыт, уруутараа тэринэммит, оҕо туруу төрөтөммүт орто дойду очурун чочурун тупсараммыт, аан дойдуга ааппытын ааттатар курдук аарыма аҕа ууһа буолан айхалланан олоруо диэннэр Киэҥ сандалы тула кэккэлээн олороннор, үчэһэлээх эти үөрэ-көтө сиэннэр үөлүллүбүт собону аһааннар, кэпсээн бөҕөнү кэпсэтэн, ырыа ыллаан, тойук туойан, кэм кэрдии кэрдиһэн, болдьох болдьоһон, идии охсуһан арахсыбыттар эбит. Дьэ онон Дьэ, онон аҕа ууһун уран уус дьонноро Туймаада бөҕөтүн толбонноох ньуурун буланнар Аар баҕахтарын адаары таспыттар, тойон сэргэлэрин туруорута туппуттар, онтон даҕаны атын араас киэргэллэри кэккэлэтэн кэбиспиттэр. Дьол аат былдьаһар аламай маҥан күн алаарыйа сырдыы үүммүтүгэр Дьэ ол күрэс былдьаһар күлүм күн барахсан күөрэйэ көтөн тахсыбытыгар Алаас-алаас аайыттан аама-дьаама суох дьон мустубут, кэрии-кэрии кэтэҕиттэн кэмэ-кэрдиитэ суох дьоннор кэккэлэһэн кэлбиттэр, түбэ-түбэ аайыттан түнэ таҥастаах дьон боҕо түбүллэ тардыллыбыт. Алаас-алаас аайы ат боҕор аарыллан ыытыллыбыт, сыһыы-сыһыы аайы сылгы боҕо сыбыытыы сырсыбыт, томтор-томтор аайы тордох боҕо туруорда тутуллубут, торго күөх буруо тумаара устубут. Аҕа ууһун дьонноро бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэн кэккэлэһэ олорон кэпсэппиттэр, сэргэстэһэ олорон сэлэспиттэр. Дьэ ол кэннэ Сахам сирин самаан сайын дьикти кэрэ үрүҥ түүнүгэр үнээх тиитүпкэ тунуйбут үүт үрүмэ долгураҥ анныгар Оо, дьэ, сарсын хайабыт киһитэ кыайара буолла диэн сүллүүлээх сүрэхтэрэ тэбэ, айҕахтаах хара былыттара хамсыы долгуйа утуйбуттар эбит. Дьэ ол аат былдьаһар аламай маҥал күн алаарыйа сырдыы үүммүтүгэр, күрэс былдьаһар күлүм күн барахсан күөрэйэ көтөн тахсыбытыгар, аар харатыга хагдаҥ эһэтин, арҕахтаах хагдаҥ эһэтин халыҥ тириититтэн хайсыллан, ардай аһыылаайаҕына саччаппыт төбөтүн кытта тилири тиһиллэн оҥоһуллубут бэлиэлээх Аҕа уустара атарахсыта соҕус саныах курдук алыс аатырыммыттар, оннуолуу соҕус саныах курдук олус оҥостуммуттар, ол курдук аар баҕахтарын араас киэргэлинэн алаарыччаспыттар, тойон сэргэлэрин туҥуй бургуна сарыытынан тунаарыччы соппуттар. Ол кэнниттэн кыайыыны кынаттаан диэн буолуо. Тоҕус тунал маҥан кыргыттар тунаарыһан киирэннэр туруйан күүтүн көтөн тоҥхоҥноспуттар, үрүмэччи үҥкүүтүн үргэҥнэһэ сүүрбүттэр, чочуонай оҥоһуулаах чороон иһиттэрин чороччу тута сылдьаннар кырыс сирдэригэр кырылаччы ыспыттар. Ол кэнниттэн уон уолан уолаттар ойон тэбэн киирэннэр үрүҥ буору өрөр кутан туран буору туруору тутаннар тирэх үҥкүүтүн тэбэн дьирэҥнэспиттэр. Хотой үҥкүүтүн хотон көрөҥнө хотон хороҥно көтөн хороҥноспуттар, амтаннаах астарын анньа сылдьаннар аал уоттарын аһатан алаарыҥнаппыттар. Ол кэнниттэн тохтор көмүс күөмэйдээх тойуксут ырыата чугдаарбыт, ылбаҕай ырыаһыт ырыата ыраахха дылы дьиэрэйбит. Дьэ, ол курдук албан аата аан дойдум айдааннаах арҕааннаах аартыктарын аайы атыыр оҕус буолан ньирилэччи кистээбит сон сураҕа сирине сиксиктэрин аайы сиэр атыыр буолан тирилэччи кистээбит Баллыр таас кубуһуулаах баабырдарыгар, хабыр таас курдук хабааннаах хахайдарыгар, сон сундалу сулабаатырдарыгар үтүллэр үөстээх Өлүөнэ өрүһүм үөһэр баспыт үрүҥ таас хайаларын үйэлэр тухары эҥкэйэн көрбөтөҕө киннэрин курдук экчи диэн эрэнэ санаабыт тарабэт буоллаҕа. Үөл тириититтэн үрүллэн оҥоһуллан үөһүүр түгураҕас маска тиринэ тэбинэ тэбинэйаммыт өркөннөөх күн бэлиэтэ бэлиэлээх аҕа устара Аҕаларын ааспатах абыычайын аһааҕырдыбатахтар өбүгэлэрин саҕаттан үтүө түк-түк тутаннар, үөрүү-көтүү үрдүү илигинэ, кыайыы кылаана кылбайа илигинэ, үҥкүү үтүөтүппэтэхтэр, ырыаһытын ырпатахтар, хоһоонньуту хомуйбатахтар. Арай аҕа ууһум аҕа баһылыга аас баттахтаах алгысчытын аргыый аҕай ыҥыран ылан сибис гынан эппитигэр алгысчыт барахсан сэттэ кыталык кыргыттарын сэлэлии тутан киирэн тоҕус туруйа уолаттарын тумуктуу тутан киирэн аал уотун иннигэр аргынньахтаан олорон тугу эрэ көрдөһөн Үпсүйбүт ол кэнниттэн амтаннааһынан арчылаабыт уохтааххыныһынан угуттаабыт уонна дьайгыстан туран аарбаҕаҕын диэки аргыый аҕай хааман кэлэн аҕатын ууһун албан ааттааҕын диэки арылыччы көрөн туран алгыс этэн айах ата турбут эбитэ. Дьэ тукаам, өбүгэлэрим барахсаттар өр кэмнэр усталарыгар өрө тутан кэлбит өркөннөөх күн бэлиэлэрин үйэлэр тухары үрдүктүк тутар Киэҥ түһүлгэм тэниэ кэлгэннэ. Өрүгэлэриҥ саҕаттан өһүллүбэтэҕиҥ ириҥ, өрөгөй чыпчаал ньоҥойбүт кэмҥэр өрүйэйээтин. Эһэлэриҥ саҕаттан эстибэтэҕэр эрчимиҥ эккэр хааҥҥар иҥэ эргийдин эйиэхэ. Хабыр кыргыс саҕаттан хатаммыт хаан хабырыттар күүс хатыс халбый хадьырыһар кэмҥэ хахайдыы хаһыыта эриһэр кэмҥэ эһэлии часкый. Хаҥас диэки халбыйар албаһын халтайга хаалбатын уҥа диэки олуйар охсууҥ очурга охсубатын тиэнэн баран тиэрэ тэбииҥ тилиритииттин. Уунан баран умсатар дыҥ уруйга ууннун ааһан иһэн албыйар албаһыҥ аакка тиэттин. Көк мандар көбүөрүҥ, көбүс көнө ньуурданныҥ, туруу бараан түһүлгэн тус кулутутан тойдун. Сорсуннаах соргуйаал сонордоһор курдук буоллун, айхаллаах албанаат аттаһар курдук. буоллун. Өбүгэлэрим саҕаттан өлбөтөх өркөннөөх тыллар, саалаахтан самныма, охтоохтон охтума диэн сахалар санааларын саргытын үрдэт, төрөөбүт төрүт буоруҥ тускулун туой. Байанайдаах эһэҥ баарда таайдын! Улуу өбүгэлэриҥ уруйдара тиийдин! Уруй! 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 Диэбитин аҕатын ууһун дьоно өрө охсон «Айхал! Айхал! Айхал!» Диэн үөгүлээбиттэрин үсүллэр үөстээх Өлүөнөрүһүм очуос таас хайалара эһэх сонулан өй дуораанагынан илдьэ бара турдахтара. Дьэ ол кэнниттэн аҕа ууһун аҕа баһылыктара күлүмэх күүстээхтэрин, албан ааттаахтарын илэбэйлэринэн икки киирэннэр Туймаада бөҕөтүн Толомонньууругар тохтотон туруортулар. Утарыта киирсээччилэр уйгулаах уруйунан энньэлээх аҕар тэннэн эргийэн тураннар, үс төгүл төхтүрүйэн үөгүлээн үллэҥнэстилэр, алта төгүл айдааран алгыс этэн аамаҥнастылар. Арҕаа диэки турар киһи арҕахтаах эһэ тириитэ сабыытын устан ача күөх үрдүгэр тэлгэтэ бырахта. Солоҥдо курдук солбугур көрүҥнээх, суол таһаалаах сула боотур буолла, көхсүттэн көрдөххө көдүүр оҕуһун курдук кытта көрүҥнээх ойоҕоһуттан одуулаатахха, олох хамсаан көрүө суох курдук дүлүҥ мастыы түөһүллэн турда. Тириитин тэнитэн тирэнэ-тирэнэ тиэритэр киирбитигэр тоҥ иҥиирдэрэ тимир сэп тиһилигин курдук тилигирии лаһыгыраатылар. Түөһүн өтүн түлүннэрэн түллэс гынан ылбыта. Ыанньыйбыт ынах синньин курдук ситэн туолан таҕыстылар. Сиһилэтин көннөрөн сиргэ тиийэ төҥкөйөн ылбыта. Суон сиэрдийэ төрдүлэрин курдук күн уотугар килбэйэ киллиэн көһүннүлэр. Даараҕай баҕаны курдук атахтарынан алааһым ортотугар аччаччы тэбинэн ааталлан турда. Ама бу киһини оннуттан сыҕарытан охторор баар үһүө диэн оруннаах санаа үөскүөҕэр сөп курдук. Илин диэки турар киһи үс тимитөллүгүн үрэл гына илиитин таһынан илдьэн кэбистэ. Оргуйбут уоҕун уҕарытар курдук оргууй аҕай олус үөһээ ойон ылла. Эрэдэһин курдугар иллэҕэс көрүҥнээх, хамсаатаан аайы хабыллымнаах көстөр булчуҥнардаах, мөҕүстээн аайы мөкүлдьүйэн көстөр мөһүөннэрдээх, эргийдээн аайы эриллэн хаалар иҥиирдэрдээх. Эрдьигэн бэрдэ, Эрбиэ Баатыр эттээх киһитин диэки эриличчи көрөн турда. Саҕалаан! Диэн саҥа иһиллээтин кытта Эрбиэ Баатыр эриллэ түһэн баран иннин диэки ыстанан кэбистэ. Улахан киһи ууммут илиитин аннынан албыйан атах түстэ. Суула Боотур сүһүөҕүнэн хамсаабата. Сүгүллэн туран, хоһуун киһини хоннохторун анныттан холбуу тардан таһааран, төбөтүн оройунан кэннин диэки киэрилгэн кэҕис гынна. Эрбиэ Баатыр өһүллэн тахсан төбөтүн оройунан түһүөх курдук умса баран иһэн салгынтан тайрон сарбаҥнаата салалларга дылы көрүөх бэтэрээттэн көнө оҕустах күйөхтөр көрдүгэр икки атаҕынан илистэ түстэ. Кыһыйбыт кидигэр кылыйбалаан ылла, омунурбутугар ойоон көрдө. Ыратык тыын ылаат, кыпчыгырыы түһэн баран кылбасатах диэки ыстанан кэбистэ. Улахан киһи ууммут илии кэбистэ. Тобугун таарыйаат туорайда. Улахан киһи ойоонньуобутун олох тохтотоору, кыратык даҕаны кылыйбаккынаары умса охсон суола кыс гынна. Суоҕудайбаан сууллан түһэ сыстом сабарыйах курдук уһаан барда, киһигиэнэ киилэ буолан кэннинэн кэнэлийэн киэбин ылан эрдэҕинэ Эрбиэ Баатыр эргийэ охсон кэннигэр буолла. Икки илиитинэн икки бэрбээкэй иттэн иилэ харбаан ылан инчэҕэй кырыс илдьирийэр дылы тирэнэ тэбинэн баран тартан иһэн тас гыннара такым охсубута. Түөрэҕин сүтэрэн түҥнэстэн иһэн тас иэнинэн таралыйыах курдук таҥнастан иһэн талыы киһи буолан тайанадаҕын түспэтэ. Туора-маары туруйалаан иһэн туймаада бөҕөтүн тураҥ буорун туора охсон тунаары ыскыннарда тутума тутуура харбаан таҕыста. Тула турар дьон түмүллэр курдук түллэстин. Чыпчылҕан түгэнэ. Кумаар саҥата дыыгынаан иһиллэр буолуор дылы тохтуу түһэн баран Иирэ талахтар илгирэһэн үөктэригэр дылы, уйгулаах хочой уһуйар дылы, уодаһыннаах киирси угаайылаах уҥуутун уруйдан дуораһыттылар. Хампа түөктүө хаптас гына түһүөр дылы, хаарыаннаах халлаан хамсыар дылы, хапсаҕай халбас харатын хайҕаан, таһыытаан сатарыттылар. Сулабаатыр суламмыт омунугар сулбу хааман тиийэн кэрии саҕатыгар үүнэн турар үүт бүтэй сиэрдиэтин үлтү тардан түһэрэн баран үлэттүрэх курдук үөһэ быраҕан күдээриттэ. Эрбиэ Баатыр эрчимнээх иэйииттэн эргэнэ халатыатын саҕатынан кэлэн аарыбаҕа хабааллан турар алталаах атыыратын үрдүнэн алта харыс үөһэннэн ойон үлүскэннээх үөрүүтүн көрдөрдө. Аал уотун иннигэр аргынньахтаан олорон Аал уотун иннигэр аргынньахтаан олорон аҕа баһылыгын иннигэр аргынньахтаан олорон Сэгэрдэр туймаһыда эбэкэм толомон ньуругаһар толук түстээх сула Баһытыар тобугуан токутан тоҥпоппуат күммүөн тойон аҕабар аныыбыан Саллыы күүстээх суула ботуар сүһүөҕүөн сүүйэммиэн сүгүрүппүөт күммүөн Далбар ийэкэбэр аныыбыан Аҕам ууһуан албаһан аатыан аһылдьаһаппаһытаах аһытыырдыыбыат аламай маҥан күммүөн Сыр-сырда тахсар күнүм кэриэтэ кэрэ Илаһыны киска Диэн норуот номоҕор өр кэмнэргэ өһүллүбэт гына өрүллүбүт өрөгөйүн көрдөрөн өркөннөөх күн диэки өрө уунна. Дьэ, оччотооҕу кэмнэргэ оҥкуллана этиллибит тыл олохтоохтук оҥоһуллар этэ, эркээйилэнэн этиллибит тыл экчи диэн эрэллээхтик толоруллар этэ. Онон биир биис ууһа буолбут, үөрүүлээх өрөгөй күнэ үрүлүйэ үүммүтүгэр Үөмэхтэһэ көтөр үөн көйүүр ыамата үрэллэн сүтүөр дылы быыл курдук көтөр бырдах ыамата быралыйан сүтүөр дылы үҥкүү бөҕө үөдүйбүт ол курдук түөлбэ күөл саҕа үс хос эргиирдээх түһүлгэ күн диэки хойуостаах хоккулла хоҥкуйа хамсаабыт эҥсиэлэби хотунун хоту баһынан эниэ сыыр үрдүнэн эһиэкэ ырыата эйээрэн тахсан добун күөх халлаан аннынан дорҕоон буолан дуорайа көппүт. Дьэ, ол кэнниттэн күрэх буох үөрээн турбут. Аҕа ууһун албанааттаахтар атыыр оҕустар курдук анньыспыттар, күнэх күүстээхтэрэ, Күрүҥ оҥостор курдук күргүөтэһэ көрсүбүттэр, мас тутуурдаах мадьыланар мадьыктаһа тардыспыттар, хапсаҕай халбас харалара хаптаннаһа хапсаммыттар, атахпытыгар арыы тоҕуспут дэнээччилэр адаары хойбуттар, сымса тоҕуспут дэнээччилэр сыыс сырсан эргэрдиспиттэр. Дьэ бу маны барытын аас тэллэх харгынньахтаан айгыстан көрө олорбут аҕа ууһун аҕа баһылыктара санаалара кэлэн сүргэлэрэ көтөҕүллэн Яны өбүгэлэрбит барахсаттар хайа эрэ дойду халыан халлаанын анныгар халыҥ омук хабыр сыһыаныгар харда уурсан хадаардаһан хадьардаһан кэрдиһэн кыргыһан кэхтэн кэбирээн бараары гынан кэлэр кэскил туһа диэн Кыыһар кыһыл батыйаларынан суолларын солонон кэлэллэригэр туораны туспаны түөһүнэн сэлэн уйаны хатан уорҕатынан солоон дойду-дойду ньуурдарын добун туйахтарынан доҕута тэпсэн араас арбай биистэрин оҕуруктаах оҥоһуктаах албастарын асара сэлииннэн айан ааһа көтөн Өксүөннээх тыалары өрүһү хайаны өксөйөн кэлэрбитигэр өрүскэл тыын буолбут. Хоту дойду хабараан тыыннаах хоту дойду хоннохторугар быттыктарыгар кэлэн хоноон өрөөн сылдьарбытыгар сырдык тыын укпут. Эмис этинэн эрчиннээбит сытыы сыаннан сыттыктаабыт сымнаҕас сылаас таҥастаабыт. Умаар күөх сайыммыт ортотугар улуутун аҕыйахпытыгар уруй тыла тэрбитигэр уохтаах кымыс ууммут. Аан дойду аартыктарын төттөрөн туйаҕынан арыйа баттаабыт Аллах сылгыларбыт туһугар той сэлэ тумулаайы тоҕуоруйдун диэммит аҕабыт ууһун Аллах сылгыларын көтөр күрэх хатыруоран көрүкүйдүтүөх диэннэр туһууран турбуттар. Аҕа ууһун дьонноро уман истэн Аллаах атастарын, доҕуйук доҕордорун үрдүктүк тута, үс үүт үрүмэ күрүө үрдүнэн аннынан үөмэхтэһэ мустубуттар. Түстүлэр! Диэн хаһыы тумул тыа үрдүнэн дорҕооно кэлбитигэр «Иһэллэр!» диэн үһүллүбүтүгэр көрбүттэрэ алаас саҕатынан анды көтөр курдук аалыы хара сылгы суор көтөр курдук сундулуйа уста хабыр туйахтарын тыаһа хабыллан хара буору хаар курдук хабылытыктаан хабараан ойуннан хайыта түһэн иһэр эбит. Өһөс харахтарын үрдүнэн тунаарар туһахта курдук бэлиэлээх Сиэлэ кутуруга арбайылла түүрүллэ-түүрүллэ түһүүтүгэр сүүрдэр киһитин көхсө сиэл быыһыгар көстө-көстө сүтэн иһэр эбит. Ол кэнниттэн алта сыл устата хаалан масайар маҥан сылгы барахсан марайаччайа түһэн иһэр эбит. Иккис эргиир алаас түгэҕэр сылгылар барахсаттар көстүбэт буола көстө сүттүлэр. Кылахы харахтаах дьоннор кыҥастаһа сатааннар, «Оо, масайар маҥан сылгы барахсан ситэн эрэр!» диэн үөгүлээн көрдүлэр даҕаны үөнсэлээн аахайбатылар, үрүт үрдүгэр ыйыта айтаара турдулар. Күлүмэн саҕа буолан көстөр сирдэригэр кэлбиттэригэр көрбүттэрэ, хара сылгы обургу аппытын курдук асара ойууннан иһэрэ билиннэ. Масайарым маҥан сылгы барахсан марайа-марайа түстэ, дьон тустарыгар кэлиилэригэр Төбөтүн ньолбоччу бураҥын кулгааҕын ньылаччы туттан хараҕа хараара килбэйэ, сиэлэ силлиэрэ иһиирэ кутуруга куйаар охсулла курупааскы көтөр курдук куугунуу көтөн, хаадьы көтөр курдук халаара көтөн хабыр хара сылгы самыытыгар сыҥааҕа сыста сыыйыллан иһэр эбитэ. Дьэ сэгэрдэр! Аан ийэ дойдубут айыллыбыт акылаат айгыраан барыах курдук айдаан буолла. Добун күөх халлаан тосхоллоох ньуура тохтон түһүөх курдук дорҕоон дуорааны үөскээтэ. Үһүс эргиир. Алаас түгэҕэр үрүҥ буор өрөр куйар хара буор халаара халыйар хайдах да диэн ханыылаан көрбөт дьаабыта дьон-сэргэ тугун ханныгын билбэккэ хара баар баал курдук халыҥныы хамсыы хомусот курдук уугун охсулла турбут эбит. Аттаах дьоннор аттарын үөһэ тахса-тахса аҥаара сатаатылар, сатыы дьоннор үрүҥ күрүө үрүт мастары үрэллэн түһүөхтэригэр дылы, үрдүгэр тах үлтүрүйэн түһүөхтэригэр дылы үөһэ тахса-тахса көрө сатаатылар. Дьонтон көрбүттэрэ доҕоор, күлүмэн саҕа буолан көстөр сирбит тииттэригэр кэлбиттэр үһү даҕаны, туох даҕаны Күн уотун күлүмүттэн туох да көстүбэт үһү. Дьон-сэргэ тугун ханныгын билбэккэ, хара баал курдук халыҥныы хамсыы, хомусок курдук куугун охсулла турбут эбит. Дьонтон көрбүттэрэ доҕоор, Эҥсиэлэби хотун Эҥсиэлэби хотун ньуурэччилии курдук долгунуруор дылы томун туйахтарын тыаһа доргуйан куула тыамаһа куугуну охсуллан кэлии тыамаһа кэдиргэриллэн холорук холдьуктанан силлиэ сирдьиттэнэн тэбиис тэҥҥэ сиэллэрэ кутуруктара арбайыһылла түһэн иһэллэр эбитэ. Дьэ сэгэрдэр! Ыаҕастаах уунан кутуох курдук ыас хара былыттар ыһыллан ыраас халлаан үөскүөр дылы ыһыы буолла. Үрүҥ тулалаах нүһэр хара былыттар үрүҥ уунан үрүлүччү кутуох курдук үлэн тахсыбыттара үрэллэн үтүө халлаан үөскүөр дылы үөгүү буолла. Үөгүү буолла. Үнэн тахсыбыттар үлэллэн үтүө халлаан үөскүөр дылы үөгүй буолла. Хара сылгы обургу хааннааҕынан хаһылыччы көрө көҕүлэр үтэ күөрэ-күөрэ түстэ. Масайар маҥан сылгы барахсан сиһэ сиргэ сыста хаптайа-хаптайа түстэ. Тэппит туйахтарынан улар, улар көтөр курдук уһуура дойдулар, курдуйа көтөр курдук куугуну көттүлэр, тэппит туйахтарын анныттан кыра бугул саҕа ситтэр кыыра тэлээрдилэр, оҕо баһын саҕа ойо тэлээрдилэр. Добун хонуу доргуйда, чиргэл сыһыы ньиргийдэ, үрүҥ буор өрө оргуйда, тураҥ буор тунаара тунуйда, хара буор халаара халыйда. Оннооҕор орой мэниктэр ороһулаан окко-маска сыһыннылар, орто соҕус даҕаны дьоннор олоро түстүлэр, кыра чалаах дьоннор кэтит көҕүс кэннигэр түстүлэр, күүс дьахтар аймаҕа кылана хаһыыра кэлиикэтэҕэр түстүлэр. Сир-дойду иччилэрэ туох ааттаах буолла диэн от-мас анныттан оромон тахсаннар олоотоһо тулластылар. Эбэ күөл иччитэ күөх боллох анныттан күөрэйэ көбөн тахсан хомус от быыһыттан холбо күрдьэх саҕа тыстарын холбуу туттан чарапчылана-чарапчылана чаалбаан курдук харахтарынан чаллаччы көрөн турда. Арай Дьон бэт, дьон киэнэ уолан бэттэрэр уолуһуйан көрбөккө, бу күүрээннээх көтөр күрэҕи көрө сэргии сөҕө-махтайа көрөн турдулар. Бүтэһик ойууларга масайар маҥан сылгы барахсан марайа түһэн баран аччай ойуутугар былас кэриҥэ быган тахсан биэтэк быатын кэтит түөһүнэн тир гына быһа түһэн кэбистэ. Үөттэр үрдүлэригэр үчүгэй баҕайытык үөрэ-көтө көтө дайа сылдьыбыт чыычаах үөрэ Үрэл! Гынаһыллан хаалыар дылы алаас таһынааҕы күөллэр араас көтөрдөрө аймана көтөн тахсан араа-бараа көтөн хаалыахтарыгар дылы Аар хара тиэччи сэбэлиэлээх аҕа уустарын дьонноро «Айхал!» диэбитинэн адаарыһайманан тураннар үмүөрүһэ тардыллан киирэннэр үрүмэччи маҥан сүүрүктэрин тула үмүөрүһэ тардыллан киирэннэр төрт түөрэн туйаҕыттан түүрэ харпаан ылан Үөһэ үрдүк мэҥэ халлаан диэки Албаннаах ааппытын алдьаппатын, үтүө ааппытын үүрбэтин! Уруй! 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 диэн баран үс төгүл өр аспыттар эбитэ. Дьэ ол кэнниттэн күүгүн хайдааран үөхсүһүүлэригэр көтөн түһэннэр арбаҕахтарын анныгар албаннаах ааттаахтарын айхаллаабыттар, тойон сэргэлэрин анныгар уһуктаах бэртэрин уруйдаабыттар, халыҥ уус буоллубут диэн хайҕал олохтоон хастыы даҕаны биэни биэрбиттэр. Хайҕалоохтоон хастыы даҕаны биэрим ына хаамтарбыттар. Уонна чэ, бу атын сиртэн сорҕонноон тоҕуоруйдахтарына дурдабыт, хаххабыт, эһиги диэннэр эрэллэрин эппиттэр. Дьэ ол кэнниттэн үөрүү-көтүү өрөгөйө буолбут. Ыталык маҥан кыргыттар киирэннэр кытал үҥкүүтүн кынталдьыһа дайбыттар, симэх үҥкүүтүн силиэди сиэдэрин силиэдиппиттэр, дьарҕаан күү оһуорун түһэрэн дьэрилиппиттэр, эр бэртэрэлэрэ киһэн киирэннэр, сытыы кылыс суһумугар боотур үҥкүүтүн бурҕайа көппүттэр, тойуктар тойуксуддар хоонноохтору доллоһута туойбуттар, ылбаҕай дьоннор Ыраас санаа кыымын ыһаллаабыттар. Дьол кэнниттэн киэҥ сыһыы киэбин толорон, киэптии олороннор, төбүрүөннээн олороннор ас амтаннааҕын аһаабыттар, үчэһэлээх эт бөҕө бүстүк, үөрүтүк чохчоломмут, үлүллүбүт эт бөҕө үрүт үөһэ кыстаммыт, Алтан бадьааннар барылыгар уйбуттар, холбуннаах миин баһыллыбыт, эмис өтү элиэ быһан сиэбит быһан сиэбиттэр, сытыы сыаны сымайан аһаабыттар. Чороон бөҕө чуоҕуспут, кытыйа бөҕө кыттыспыт, үрүҥ асыгалга үрүҥ сүүрүк курдук үрүлүйэ устубут. Ырыа боҕулламмыт, оһуохай бөҕө тиллибит, Дьэ ол курдук эмээхситтэр оҕонньоттор олохтоохтук оҥоһуллан кырылыы күнньүбүт кымыһы ил туһа диэн эҥини маны сэһэргэспиттэр, эйэ туһа диэн эҥини маны сэлэспиттэр, кырылыы күнньүбүт кымыс испиттэр, оҕо аймаҕайдаан оргуйан олорбут ол курдук Тускуллаах тупсуу үөрүүтэ сэттэ күнү быһа сэллээбэтэх, аҕыс күнү быһа аҕыйаабатах, тоҕус күнү быһа томтойо туола турбута эбитэ үһү. Эрэлэһин курдук харахтаах, эриллибит дьүһүннээх эр бэрт. Бэртэрэ эдэр кыргыттары эйэрдии көрбүттэр харах харахтарынан имнэнсэн, атын чараҥ быыһынан ханыылаһа хаамсыбыттар, үөт талахтар быыстарынан үөмэ сүппүттэр. Туймаада эбэ хотун барахсан тускуллаах тупсууттан сирдии сымныы тунаара дьэрдьэйэ турбут эбитэ. Дьэ ол курдук самаан сайын ортото үс түүннээх күнү быһа өрө көтөр өрөгөй үҥкүүлээх Үөмэхтэһэ мунньустар, көтөр сылгы күрэхтээх. Атын дойду ааттаахтарын айхалларын алдьаппыт, туора дойду туйгуннарын тускулларын тоһуппут, Алын дойду халыҥнарын айхалларын айбыт. Хапсаҕай халбас харата күрэхтээх. Үөһээ үрдүк ураас мас төбөтүгэр үрүҥ күн бэлиэлээх сарсыҥҥы күммүт сарҕатыгар сарбахтаабат Сахалар диэн ааттанан күн бүгүҥҥэ дылы бу кэлэн үөрэ-көтө олордохпут эбээт. Аан бастакы ыытыллар саҥа бырайыагы, кэрэхсэбиллээх көрсүһүүлэр диэн саҥа бырайыагы улууспут араас интэриэстээх, ситэх дьарыктаах, сахалыы куттаах, сахалыы тыллаах дьоннору көрсөр бастакы тирээммит, бастакы ыалдьыттары булбукутунан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Уонна өссө төгүл тылынан бүгүн биһиэхэ бу кэлэн сүрдээх интэриэһинэй тэрээһиммит бастакы ыалдьыта Василий Лукиһи ытыспыт тыһын эҕэрдэлээн биэриэхиҥ уонна дьэ пожалуйста олорон кэбис. Бэйден боллақ бары. Наһаа кэстиэ курдук. Дьэ махтал үрдээн сиҥэрдэ дьон сэргэ бары олох бастакы эн бырайыак арыйааччытынан болуҥ бу олоҥхобут ыһыаҕа кэлэн иһэринэн дьитинник дьоннорго сэниэхтээхпит олоҥхоһуттары араас талааннаах дьоннорбутун дьэ аан маҥнайтон дьэ ити эттибит дьэ уруһуйдьут олоҥхоһут оһуохайдьыт хоһоонньут ырыаһыт ити биир эрэ киһиэхэ наһаа элбэх туох курдук эйиэхэ айылҕаҥ бэйэтэ анаан билбитибит он туох диэханыгыны хантан эйиэхэ бу төрүттэргэр баар дуу Чэ, наһаа да куһаҕан эбит. Ол кэриэтин биир улуу үчүгэй хуоппар булбутун боллар аатыра. Оннук киһигэ. Билигин ол уруйдуоннан туохтун диэн Ити умна кээһэги аахтым. Ол олоҥхоһутаатын ыларгыт буола хаалаҕын. Онтон ол ыллыан эмиэ ыллаан дьүбүтүк иччи. Уонна уруһуй эмиэ ханна эрэ уруһуйдалаах кыралаан. Аны билин аһаан диитик талаан диэн итиэн этэрим. Улахан наһаа үчүгэй бакыр. Биир, биир, биир буолан маан бииргэ үчүгэй. Владимир Иванович баһылык буоллум, биир баһылык Төрүттэрбэр Николай Павлович билээччи биир ырыаһыт баар балааччы диэн этээччи кини. Мин баллаа улахан маннык билбэппин бүгүн. Ол ола былыргы киһи эбит. Ким диэн Үрөй баан диэннэ. Вот Үрөй баан диэн киһи баар эбит. Ээ? Ыйдаана ырыаһыт. Булбут билбэтим. Үрөй Дьаана Хардыылаах Ыйдаана диэн буолар. Хардыылаах куотах онно биир ырыаһыт Ыйдаана. Аа. Ырыаһыт эбит. Сото хантан эрэ баар буолуо. Талаанын мен холобур ити халбас харатымла көрөххө. Уопсай халбас харата. Бу холобура дьэ туоханаттан или эн тустууга этиҥ Итингэ эмнеки итингэ улахан эмнеге олордо. Бу аттети боллаана хас халбас харатын мин туох диим. Ити мин паят даҕаны туох да хоруйааччы да буолбатахпын. Ханна да тугу да туохха суолга олорон хоруйбатах иһим. Иинэн аллах. Диваҥҥа олорон тиийдэ көрөн Ону ити биирдэ тоннуу бардым. Тоннуу баран бараммын дьоннох бэһэргэ түбэһэн баран били үрэҕэдьээн курдук оҕустарай бэйэтэ киирэн кэлтэ бастакы тылла, ханныгы тылла эппит. Ол киирэн кэлэн бараннар онну эргийэн аатым эмиэ туора истэр курдук. Бу туора туохта киирэн кэллилэр дии. Инньэ гынан була били онно сыһыаран, онно таҥан, онно эрийэр тыллары тохтуйдаан били киирэн кэлэр курдук дьиннэ. Аа били ойуурга он тыал тутуохтуур куһуугунуур тииттэр төбөлөрө он хамсыын он көрө-көрө сытаан отон быраат быраат. Чэпчэкитик эттиҥ. Киирэн кэлбит аа. Ол талаан бэрт буолан Ол талаан диэн үһэттэн киирэр быһыылаах. Этэн бэйэҥ оҥор идэнэн ону да суруйа сатаан бу айбыт айбыт диир. Ону холобур төһөр айбыт Ону буолла били итини били тумуһурун иһин да айбытым. Аны туран буолла ти онтон били эбиллэ били эбэн иһэҕин. Оҥон били темин үтүөм диэн эһиги тиистибиккит диэн буолла туох буолар. Били мин ол киирэн кэлбити наһаа дьалайдаабакка быраан кээспэтэхпин. Холобура. Син билиэтэнээн иҥиннээн иһин били туохтаах. Уонна дьэ оттон ити норуодунай театрга дьэ хайдах кэллиҥ? Бэйэҥ уопсанан талааҥҥын ким арыйда? Народнай театрга буоллаҕына Ольга Васильевна Григорьева Николай Николаевич Тихонов кэлбиттэр тоҕон сыллаахха. Тоҕон сыллаахха кэлэн бараннар туохта дьэ ол тэрийэн киирэн барбыттар. Тугу уоппун бастаан. Онтон оҕоҕо баҕарбыт диэн оонньообуттара. Онно аҕыйах артыыһы күөччиэннэр ону таккыбыт уже Ону көрбүтүм. Оттон мүлүкү оҕуйан киирим. Онно мүлүкү ахтаах дьон көрбүттэрин биллэҕим. Бу дьону маннык кырдьыспыт киһи оонньоспут киһи. Ону кинилэргэ тиийбитим чэкэлин. Оҕус. Ону били олордохтон тиийэммин. Мин испэктээкилгэ оонньуохпун Ханнык уруулардаах Хеп студияны ииппитим. Кыттыахпын баҕарабын. Бүгүн хаатырар булла. Баян Онтон мин улахан сүрүн оруоллары элбэҕи оонньообутум. Саамай тугум буоллаҕына, кэпсии олордоххо мин кэпсээтэххэ элбэх уһун баа киэһэ булуо дуу кэпсээххэ. Ону буолла ити тиэтэйбит этэ. Тиэтэйбит диэн Нестеровев аа туга комедиятын онон сүрүн оруолга бараммын Аны туох баар Ньурбаны туохтаах үөһэ таҥаһыннарын эттэххэ, ол туһал биирдэ туһалаан турар. Аны кэпсээтэххэ эмиэ. Ити төрөппүттэриҥ тустаран баҕаластар бар интэриэһиргииллэрэ буолуо. Төрдүҥ буолуо. Мин буоллаҕына Петр Дьараанов Петр төрөппүт Нина төрөппүт ийэтэ аҕабыт. Петр Дьараанов Онон ол онтон буоллаҕына аҕыс ыйдаахпар кинилэр ыалга биэрбиттэр. Лука Васильев диэн табаһыт киһиэхэ, оны ийэм Лиза диэн дьиэ хаһаайката үлэтэ үлэтэ буолар. Чутаабын. Ол табаһыт диэн улата онно холобур үөһэ бүлүгү табалар табалар боллуга табалар баалар диэн. Онно үөһэ бүлүгү оннора бар. Боллуга бар. Алта биис табалааты. Би алтан асыллаахха дыл. Алты алтан асыллаахха биһиги алта биис табалааты. Отулулар онно мин аҕам табаһыт этэ. Онно буолла ди туохтан эспиттэрэй диэн буоллаҕына үһэ мөрөйгө улахан баһаар турбута. Алтан асыллардаах. Онно тыллабыттан элбэҕи онно көрөллөр эбитэ таҕама табаларын. Олор бile аһылыктарын майаҥаалан табаларын эһии буолту. Баар алта үс ханан көрүү. Ону хаакуп туун курдук өлөрөллөр, үһү курдук. Ону били биһиги оччо киэҥ баҕайы уһайбалах буолааччы. Бу күрэллэр. Былыргы ыалларын киэҥ уһайбалах буолар. Тарбыйах манчы Онно өлөрөөччү. Түөрт дьон эҥин табаччы түһэн былаанныылларынан элбэх табата О хаанын дьоччоҕо хаанын эрэ иһигин. Ону очоҕо уһугар кутан. Таба механизм. Аҕабыт курдук бассаҕан табалары көрсөҕүн бастаҕын. Ыраах айаннан барааччыгын Ыраах айаннан көрө бассабын диэн курдук эппитиҥ диэн. Айылҕаҕа онно баҕар буктук. Хуа биликини тиэтэр баар буолан хугас соҕус иитиһэ чаачаҕа. Табаҕ ыархатыл да олордо. Иҥин ону манна ити бу тулулар диэн кинигэни аахтахытына мин ийэм диэн Статья баар улахан. Иванов Григорий Николаевич түөт кинигэлээх тулуу кинигэ диэн ааттыыр. Онно мин ийэм диэн статья үрдээх үчүгэй. Арыйсаах бутун да. Онно хуруйбутум ийэм туһунан били хайдах миин албыннаабыттар күлүүдээх. Ольга Васильевна. Ону буолла мин ити этэбин диэн. Холобур куруук. Ити федотовтар талааннаахтар буолбары. Оҥо кинилэр били иитиилэрин линията туһунан буолбут. Кинилэр ааннастааҕын инни үөрэхтээх дьоннор буоллаҕа. Үлэһит дьоннор. Но олору оннук такайан ииппит онно кинилэр бары үөрэхтээхтэр, үлэһиттэр. Мин да баар итиэ буолаатым. Ону буолла били аҕам табаһыт буолан били үкүрэттэхпиттэн тыаҕа били туохтаан ииппитэ. Ол онугар мин маны талаан биһилээҕи айылҕа илдьикпис биһэр буолла, истэҕэ буолла. Ол оннорго диэтэхтэрин олор үөһэттэр, олорун өччүллүттэр буоллар диэн курдук. Ольга Васильевнаҕа Ольга Васильевна Григорьеваны билбэт улахан саастаах дьон үксүлэр бэйэлэрэ буола үрдээх сахаҕа олох сэдэх кыраһаабысса үрдээх чахчаах кыска буолан төрөөбүт. Ольга Васильевна ити боллулар үрдээн таарбыт ити. Кини туһун киниэхэ анаан тухтаҕа ырыа айбыт эбиккин дии. Ырыа айан. Ону ханныллаатыҥ, аамыҥна хайдах буолтуҥ? Ону баллаана чэкинилэр ити духовнай да наһаа улахан дьон кэлэн хаалбыттар дьиҥинэн дэриэбинэҕэ. Саха сир үтүөлээх артистка Ольга Васильевна. Кимиҥ баллаана үрдүк үөрэхтээх режиссер буола Хабаровскай бүтэрбит. Николай Николаевич. Онон били Боотур дэриэбинэтэ олох сүрдээҕин хайда дьибитэ. Билиҥҥи ханаанынан туох да киһи миэннэн кэпсиирин курдук эбит. Ол дойдубуккун. Оһааны биһигини Ньурбаан гастролларын тахпытына итаайааччылар оонньуурба оччотоҕу дьоннор. Алтыһар уол эдэр дьон. Ама манна дэриэбинэ буолбут диэн ханна баар ол кыра бай дэриэбинэ хайда курдук оонньуоххутуй диэн итаайааччы. Үөһээ Бүлүү буолана улахан народнай театрга кэлбиккит диэн быһылаан диэччи. Онон эрдэ духовный ону ол дьоннорго үлэлээһи дьибитим ити кинилэр үлэлээбит ити кинилэр кытта үлэлээ ити били айар дьоннор буоланнар быһыылаах мин ити кинилэр кэлбиттэн кэннэ талааным элбэх арыллан турар ити уһуйдур масланар уһуйдуур да буолтум ити ону маны айар да буолтум кинилэр оһуохайга уһуйаннар оһуохайдьыт аатын ити холобур ааттыгыт оһуохайдык кыратык онно маны оһуохайдаан да лааччыбын иҥин ити кинилэр арыйбыттар барыта вот Турбуйгун кэпсээрис хаһан холобура олох кэлин уруйдаатыҥ да? Мен оскуолаҕа аттан уруйдугун. Ити оскуолаҕа дии көрбүккүт буолла Василий Вася диэн театр туохтаах ити буолла били классоводум Мария Федотовна ахеттиска, ахсыска, тохсуска, онуска үөрэппит мин классоваттыыр уонна Ону уонна били альбоммун таһаараммын уроккар уһуйдуолар. Мен үөрэхпэр оламмыт этим. Оны олох кыһаллыбат этим. Биир жыл хаалбытым онон. Манна онно олох. Аҕам да кыһаллыбат, ийэм да кыһаллыбат, мин да кыһаллыбат. Куруук түбүөрүнэн. Ону били тутан тутан ылар эбит кини ыллаҕа. Ону манна били бэйэтэ били альбомун били туох буолла? Араас уруһуй, марай, харай. Ол уруһуйдарбын кырыйан ылан плаща оҥорон Быйыл көрсүһүүгэ биэрбит хай. Вася Васильев. Сэттис кылааска. Ол көрүү дион чыллаахха. Аа, дион чыллаахха уруйдаах Кини туһунан өссө элбэҕи этилэ. Мария Федоровна чахчы учуутал дибат. Мария Федоровна олох чахчы, олох справедливо диэн учуутал кини этим. Кини туһунан Кини туһунан Кини оччотооҕу даҕаны учууталлар араас учууталлар бааллар этэ. Оҕону араастыы үчүгэйдик үөрэнэр, иҥин диэн кыргыттар өлө тутар учууталлар баар буолааччылар. Кыахтаах ыал оҕолоро диэн өлө тутар учууталлар баар буолааччылар. Мария Петровна буоллаҕына барыбытын биир тэҥэ. Эн табаһыт уола буол, эн ким уол оҕото буол, үчүгэйдик үөрэнэр буол, өссө куһаҕан мөлтөх оҕустук үөрэнэр оҕо өссө ордук харыстабыллаах тэһиэннэр дигин били Миги буоллаан ол устабын, алгебраны билбэт буол, били математиканы геометрияны. Маны маны хайа хайа устабын. Түөрэ тусталлар. Как раз ол товар Таня. Оны Таня. Билмааны көрөн дьэ. Уонна оҕо кэлин күлэр күлэтэ. Балаап хата тиччэ муҥнанар. Тите күннэ чамма болар та. Таһар билияхана аны кэлэн. Onun bir мияхы үтүрүгэр, такими биэрэлэр. Уонна бу өйтөн да сүрэхтэн да сүппэттэн наһаа үчүгэй айбыт эбит Ольга Васильевнаҕа. Оны истиэхэҥ эрэ. Бачам Бүрүө буоллаҕына, сөбүлүүр дьоҥҥор сайынан чэ туохтуур эбит. Эмиэ туохтан улахан туга суох бэйэтэ киирэн хаалар Эмиэ дьэ ол туохтаабаппын. Наһаа ол айаһаттаан атабатаан бу бэйэтэ киирэн кэлбит. Матыыбан тылаҥын барыта. Кэм кэлгиэлэҥнии Киэҥ олох суолугар Хаар самыыр таммалыы Дьыл хонуу үрдүгэр Олох да сүппэтинии Эйтэн да сүрэхтэн Кэррэҕэ уугуйар Ол сырдык мичээрдии Киэҥ кулууп хоһугар мустарбыт түмсэрбит Кэйгиэр айдара кэрэни айарбыт Олох да сүппэтинии Эйтэнэ да сүрэхтээх Кэррэҕэ уугуйар Ол сырдык мичээрдии Нэһилиэк аайытын киэҥ сырдык залаҕа Хааллар этэбин кэрэхсиир түстүө Олох да сүппэтинии Эйтэнэ да сүрэхтээх Кэррэҕэ ууйар Ол сырдык мичээрдии Оллоҕу кылгаһын барыта биллэрин Ол эрэн өй-санаа салҕанар бүппэттии Олох да сүппэтинии Эйтэнэ да сүрэхтээх Кэррэҕэ уугуйар Ол сырдык мичээрдии Кэррэҕэ уугуйар Ол сырдык мичээрдии. Хас мелодиялаах, хас матыып баар эйиэхэ, холобура, хоһоонноргун бэйэҥ суруйаҕын, ырыаҕыҥ матыыбын бэйэҥ айаҕын, холобура, хас ырыалааххын? Үрбэччиҥ баар буолла холобура. Ол маатиидик барыбытаан. Итиннэ биир түгэнэтэн аайахпа тыыча 994 сыллаахха төрөөбүт түөлбэм диэн ырыаны Дьокуускайга ыллаан төрөбүт. Ольга Семеновна баалларына бастакы сиэппит Кукурская Дворецка Тойпан Александр Дмитриевич олордоҕуна олом бастакы дэриэбинэттэн баһыгы аамыстаан кэлэн выступайдыгыт Владимир Иванович билэҕин эһиги хабараччы. Вот. Ол ол онно ти сайына диэн эрэ баат. Это аатырар үлэһит. Вот, ол этэ миэхэ. Ити үчүгэй барылааҕы биккин төрөөбүт түөлбэм диэн ырыаҕын. Ити ырыаҕын атын ырыаларгын миэхэ биэрээр эрэ. Чабы хаҥа кини туох диэтэр. Такка диэтэр. Миэхэ диэппит айытан аа хаалла. Ма биир эмэрия. Там табылытым. Телевизорга үлэн хэбэтэ кини баар. Лаа пулу хэбэтэ. Матыыпкын сөбүлээтэҕэ диэн. Матыыбын сөбүлээбит. Былыаҕа билигин буоллаҕына оттон ити хоһоонноргун эн аамын оскуолаҕа дьэн хоһоон диэбитиҥ да? Хоһоону бастакы хоһоонноохпун диэбит. Аа, таһын. Ай. Кыыска анаатыҥ дуу, ама? Онно баҕа буолла. Хайдах киһи оны ким яхана. Онно билигин сааһы диэн эмиэ эдэр кыыска анаабыт эребин радиоҕа биэрэллэр. Оны истиэх хараччоҕун билигин. Ол билебитин? Сааһырыыны? Сааһырыы. Аа, кере? Аа, сааһырыын. Сааһырыы. Пока. Я. En kereveyi Görebil Yarattın bin sergi Ey sen gittin külürü Erdin ister kerafsin En rastlar харағың күймара Дуһам түнгаар түстүлэр Оннор буйбат санааны үөскэтэр Ыстоннан омулан уастаннар сүттүлэр Кем куму окугар битиэхэ Характы кәрсиһэ түспүтэ Аракты нараран түннүгү Кәрбүтэ олбутум Onlar kuybattan eskede Ustundan umullan aslanlar süttüler. Кинилэр кэмнэрдин санаммыт Кыратык сонньуйан ылбытым. Эн ыраас хараҕыҥ күлүмнэрэ Мин дууһам түгэҕэр түстүлэр, Олоннор уйбаттанан үөскэтэр, Устунан умуллан уостаннар сүттүлэр. Emrez kallar хараҕын кыымнара, Мин дууһам түгэҕэр түстүлэр, Олоннор буйбат санааны үөскэтэр, Устунан омуллан астаннар сүттүлэр. Устунан омуллан астаннар сүттүлэр. Биир кэрэ ырыаны иһиттибит. Дьэ билигин тунтбаарын миэхсэн харыппыкынан баран оскуолата ааскын үс сааныахпын баҕарабын ол курдук эһиги биһигиттэн биир класс үөрэммиккит. Түрдээх бары упуһун кырыһыйба буолаттар булааччы биһиги алын класс кытыттара дьэ кылап-халап көрүү эһиги наһаа бэлэдиктээх этигит онно. Тоҕо учуталгыт үчүгэй буолуо уонна бэйэҕит наһаа деловой олох туох баҕайы класс этигит. Коллективтаах баҕайы ити ким билигин холобура биһиги хаамы кыраҕа ким этэ? Савинов ким биологический доктора Григорий Николаевич аха ол дьэ улахан бары үөрэхтээх дьон буолбут дьэ ол туһунан кылгас кэпсээр кылааһыма олоруттан биирмэ олмахтана Кирдээни булааспын билигин хаамай улахаммыт. Мин кинигэ нэр турдахпына билигин ханан токостубэппин. Манан туоратынан токостубэппин. Оннук кини улаатан. Олох кэлин улааппыт. Кэлин түгэн аан бүтэрин бар. Дааллаас. Бэйэтин жүгүт. Anta биһи кылаастар хаамай үрдүкпүт ол ким Киргиэлэй Ньукулаайабыс Онтон кыргыттар учууталлар буолбаннар. Ариса Именовна диэн кэл элбэх элбэхтэ Маргарита, билэҕин Маргарита Титтик элбэх учуутал баллар. Онтон дьэ армия бардым. Армия кэпсээн армия олоҕун. Мин армияҕа Оскуола кэннэ Оскуола араас бар. Биир сыл хаалбыт буолан били баркаам. Сааһым кэлэ онно. Тимин армия хаама үчүгэй Ханна даҕаны үдүбүппүн аар армияны үрдээбит. Хайдар нууччалар кытта үдүбүтүм. Нууччалар разведрота кэлэспитим онно. Разведрота билим мин онно били карантиҥҥа сылдьан уруһуйдуур этим. Ону буолла били кэлэннэр лейтенаннар били хантааттар ротаҕа ылар буолат дьоннор кэлэннэр аппыһырдар кэлэннэр мин били уруһуйдуурбун билэннэр разведротаҕа барыам диэн иитэ кынаарым. Разведкаҕа амбаны үөрэтэллэр буолан диэн барабын диэн. Так, полка так, разведка. Десантниктер тугу үөрэппэттэр. Азимут инде картаны үөрэтэллэр буоллар. Сен писарь болла, писарь боламмын. Армия армия хамекламны, эдер эрки яка. Армия оһуба. Аан бастаан онно тиийэн хакабылаттар бары көйдөйтүлэр армияҕа. Совет ол кинилэр били ити аахпыт боотурдарын курдуктар эбит. Эн киһи баттаппаккын. Киһи баттатан, онно баттатыан, он астаах болот, он тоҕустаах, бэлэ. Бүттүң онно онча куһаҥҥа ырыттан. Онто киһи ньыллан да туран баттаппат буоллаххына, диэтин. Онно. Онтон диэмбэ көтүөл буолан истэҕим, диэмбэл буолан истэҕим аайы олох айданар. Олох дьиҥнээх диэмбэл дьиҥнээх үчүгэй. Оттон Василий Лукич армияттан кэлбит. Боотулуу нэһилиэгэр биһиги оскуолабынан тахпына Любовь Федоровна диэн бу Василий Лукич кэргэнин физика учуутала. Биһиги онус класс күнүнэр тахпытына аа маҥнай биһиги кинини көрүдүөргэ перемена кэмигэр былааттаах былаат ити ол уже тымныы этэ, хаардаах этэ. Уонна хаатыҥкалаах уонна капрон чуккулаах. Аха аа маҥнайгы кини түппүлэнэн эргэллэҕэ Хабаровскай кыыһа. Ол онно кэлбитигэр кэлэн баран өссө биһиги бүтэрэн барабыт. Василий Лукич уһун башнеллээх кэлбитин аа маҥнай Любовь Федоровна онтон сөбүлээбит үһү. Улуустаа кэлэн иһэрим дьэ бу дойдуттан барбыт кии диэн санаа сылдьыбыт үһү ол кэмнэргэ. Икки дуу үс тыһыл үлэм баран. Онтон эн кэлбиккин улуустаа көрбүт үһү. Ити кэпсээҥҥэ баар. Буолла иһэр үһүбүн. Аа дьэ кэпсээбит ахтыытыгар онтон буоллаҕына уппуһун шинеллээх уппуһун мантайын шинелькэтте өссө уһуур буоллаа дии. Иһэрин көрөн баран олох сразу сөбүлээбит. Дьэ кини туһунан хайда көстүбүт мөксөлө. Любовь Федоровна Хабаровскай кыыһа нуучча кыыһа. Дом был простой был. Ол аны били мин армията кэлбитим да учуутал китер боо кинere буота ардах баалар. Вячеславна диэн, Павловна диэн, Сысоевна диэн Зинаида диэн баар. Оччоҕо сенен эдэр ыччат үрдэҕэр баар. Нэле. Аны хамном саккара хаара биттэрин Онтон били кинин мин буолла ити эттим, ну чуотар кытта тоҕон мэлдьибитим. Онон буолла били нуучча уолаттара табаарыстана аалан көннөрү дьонно кыратык аһаан иһин холосуйдаан тэн үрдээх кэпсэтэ сэтин хатыһан барар кутурмээн. Онон була кини били миигин онон үрдээт буоллахта. Мин буолла били армията кэлбит нуучча уолаттарын табаарыстаан кэлбит киһи эмиэ билэр нуучча киһитин уруургу көрдөөн буолуо. Эрис эристэ. Эристини билээн Танцыгайын киинэ кэттеген Танцылан, танцыттан бистан, бартан Ота тарсан. Как раз били бүгүн кэлэн иһэн ону маны кэпсэтим маайа хапыраны маайын кэпсиир. Ону маны кэпсэтэ кэлбиттэн. Оны тәкин икралар бу. Оны тәкин. Миһи баһынан лупустааҕын, Любовь Петровна кытта тааска күүгэйдииллэрин уонна уураһалларын иһин хаһа ыйчан көрөр этим. Ол биһилэбитэр этим. Ханна бар хаста киһи буолна түөт түпит. Ол күннэргэ көрөр дьаллар. Аха хас оҕолооххутуй сиэник, оҕолун тоҕо үөрэхтээхтэрий? Түмүк түөт оҕолоохпун, биэс сиэннээхпин. Икки оҕолорум ыаллар. Икки көннөрүнэ пока что. Олор была улахан кыыһым пенсионный фонд үлэлии Хабаровскайга Юлия. Онтон иккис кыыс Талмазы эркиэҥҥэ үлэлиир ити бааҥҥа. Алмаз эркиэн бааҥҥа специалист. Иннэр икки оҕолоохтор Юлия была үс оҕолоох. Дьокуускайга баар кыыһа Дьокуускайга баар кыыс, ол иккис кыыс. Уонна үһүс мурун биэтэ кыра кыыс Валерия диэн ол Хабаровскайга омук тылын үөрэтэр. Омук тылыгар английскай да биэрэр, китай, французскай биэрэр. Вот. Дьиктити диэн баар Любовь Федоровна түргүнчэһэ олордук, онон баран хахылыһан арбат. Дьиэтигэр саха оҕолорун учалыы ииппит, Василий Лукич сахалыы ииппит. Кыыһа буоллаҕа диктаҥҥа 300 киһиттэн бастаабыт сахалыы диктаҥҥа. Кэпсээн. Сахалыы дьиэгэр нууччалыы кэпсэтэллэр диэбитиҥ. Ийэлэрин кытта нууччалыы миигин тааталыы. Хайдах халы билбэт киһи хайдах бастыа үс үс биһигэрэ диэн киирбит киһи. Республика. Эх, молодец. Мин хакалыы буолу. Оҕолорум бары миигин кытта мин бу мен харабынаар ыраастык кэпсэтэллэр. Молодец. Туоҕотун булкал туохсынан тааххынай тугу кэпсэн аһарбытыҥ дии. Арыта кэлэр. Аа, булкалка аҕам оҕонньор кэһиитэ диэн кэпсээбитим. Аҕам оҕонньор кэһиитэ була дуо? Аҕам оҕонньор кэһии лээхпин дии була оҕонньор. Аа, тыласпыта дуу, көстүүм, куркал быта сөччө таалды. Тэтэс, тэтэһэн. Тоҕонньоһон албаат, туаат, таһаатын иҥэн көрдөрбөт тухайаабат дии. Мин толору миигин иһиргэ бассыам дии. Аа, бассам буолла. Барыахпыт диэччи. Мин эйиэхэ иһиибин үрүөтүм. Аа, димонааттым хииккэ туаахтаах көмөтө баан. Дехер қағулатымын болбарты. Ондар яқтып. Баттам турала, қайдан мөрө таққаһам кэлэнде аңалок бил хуоллар үктеннен эрэ диэби кутту. Хата били арас кинилерин ааҕын оччо. Интернет окин кинигин аар. Оннон баттаабы маннык батта. Анан Онтон талда кебаллаан болан хорпастен вассамын хостон куту болар бакка. Кэрэ куттаннам. Онмаран билкини дибите. Мой тайлан туактабары. Они кен мен карабин бердилер. Карабиндан аман жигит олох. Тақсары болды дейт. Оны анда раққа диемер оңоньо. Төгөн түгөрө Отын жер, делегей бар. Оны жата осуну мин хаңа мин бат берке бу бага. Мынта илон тойумен. Мен бүтүн кэлле таати бобоң аспыт би. Обулла. А, тупере. Оны битте таң тинкинде. Таккан. Мен темне немис канал. А болла хаата маскайнынан туар урагас бетама. Бүйе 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 деп туактар. Э булта. Ол кehida. Нити ити меня ахам кehida де мехри бүтүн. Антон бу билигин мир рестекка Николай Прокопьев таha чурилардах олортон бир тылдырыбыт. Николай Прокопьев ден атымен неме алты хам жибут кейм. Дәкек була. Багай кеп багай кейм. Тетемиске олоқта мана таман нил. Панаграмма. Ман Ederken tegari Ninemien kurduk ederi Ol erenen ere tereri Araplar görevi Kederim rahim sergeri Ya haslanı tene Erün sühekeleri Egeri Tedom tedom Deyinci doktorum Durarı Diyen beni kuharım Narın En kespersiz tarrı Amare Gel kadın ayar dedin Kederim rahim sergari Ya haslavı tene Segeri Сэгэрим Мин эмиэн курдук эдэрим Ол эрэнэн эрэ кэрэҕин Харахпар көрөрүм билигин Хотун айар дэтиҥ Кэбэрин ырааһын сэргэҕин Кыһасым кэнэн Кэлсиһэ кэлэрин Восточная песня, бразильская песня, она самая лоховая, популярная рыба. Ылла, ылла, ондан әһәрим дем дамайылдым. Ондан ондан ике Оны bir яжаманна, деген хотурдар кая. Вальс. Каманы болу мен белый танец диэн билдирем. Той такай олаттар, ырыахтара хуанян кыргыттан ырыахтара диэн мин. Одно китерес китерейдәмин. Белый танец, восточная песня. Теплый дождь падает снег, И я в подъезде против дома твоего стою. Жду, что ты пройдешь, а быть может нет. Стоит мне тебя увидеть, только странно и смешно наш устроен мир. Сердце любит, но не скажет о любви своей. Почему я и не знаю, любишь или нет? Это лучше, чем иначе слышать нет в ответ, а я боюсь услышать нет. Песню подобрал на гитаре я. Жаль, что ты ее не слышишь, потому что не Грустин это я, и я тебя назвал самой нежной и красивой. Это правда. По ночам в тиши я пишу стихи, пусть верят, что пишет 19 лет, каждые строчки, только точки после буквы «Р». Ты поймешь, конечно, все, что я сказать хотел, сказать хотел. Но не сумел. пишу стихи. Пусть верю я, что вишенька 19 лет. Каждые строчки, только точки после буквы «Я». Ты поймешь, конечно, все, что я сказать хотел, сказать хотел, но не сумел. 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 Дьэ күндү доҕоттор, тэрээһиммит бүтэрэ бу кэллэ. Аамай бүтэһик вопрос Василий Лукичка. Туох дьэ кыайыы улуу кыайыыттан 15 сыла кэлэр сылга буолаары бар онно үлэ-хамнас баран эрэ. Эн аймахтаргыттан тугу эмэ кэпсиир кыахтааххын ким билигин чытай? Мен аймахтарбыттан Бүтэйир аһынабыс уоттаах эрии кыттыылааҕа. Ону араанньылаах иннээх киһи манна кини этэҥҥэ эргиллэн кэлэн дойдутугар иһин өр үлэлээбитэ үрдээх таһаарыылаахтык. Бүтэйир аһынабыс диэн улахан үрдээх бу хаастаах дьоннор бу Владимир Семенович, Александр Семенович аҕаларын кытта бииргэ үлэлээбит киһи эмиэ Боотулуу Хилгилии хайдарын туһугар элбэх кыратын уурбут, үрдээн борустуой гынан баран тойон быһыытынан үрдээх ирдэбиллээх уонна үрдээх справедливай киһи диэн киһи барыта кинини үрдээх үчүгэйдик ахталлар билиҥҥи дылы баар дьоннор. Уонна биһиги аймахтан абаҕам Дьөгүөр диэн киһи ити Гоша хомойуох иһин өлөн өлбүтэ. Ол үрдээх үстээх этэ. Олох күүстээх киһи. Сунтаарга олорон астал абсолютнай тугу мастарыйта биэрбэтэх киһи абсолютнай. Онон оннук республика биир күүстээх иһитинэн аҕалбыт. Оҕолор макинаны үрдээн дьарыгыран тохтаабатах киһи. Онон дьарыгырбатах, оҕолор Ол абаҕабыт эмиэ Дьөгүөр диэн киһибит. Ол киһи буоллаҕына өссө күүстээх киһибит. Ону мэһэтэ ити Семенов Туола диэн аатырбыт эмиэ тустуу күүстээх киһи аҕата улахан күүстээх киһи эмэһэтэ ол Баһылай диэн да ким диэн да киһи баар эбит. Бу аатыннык ол киһини охторбут эбит кини. Онон дьэ били албан аатырыттан охторон кини кинитээх күүстээх курдук Ол киһи буоллаҕына туохха өлбүт ыржок көрөн анныгар киргиигэ өлбүт эбит уонна өстө истэр хахаларын бааллар булду ол нейтральная полосаҕа араанньы буолан хаалбыт. Ону били ону чугуйуу кэмэ хотторуу кэмэ буолан били кинини кыайан бататтар хаалан нейтральная полосаҕа. Жефамай үллэх үллэх оннук онон мин прямой итиитик чугас дьоннордоохпун ээ Ньурбаҕа олорор Дьөгүөр саха спорт маастара эмиэ ылтагай ону оннук Сөп дьэ күндү дьоммут сэргэбит бүгүн бу кэрэхсэбиллээх көрсүһүүлэр бастакы ыалдьыттарыгар манна кэлэн биһиэхэ интириэһинэй бу биэчэри интириэһинэй көрсүһүүнү кэлэн сэҥээрин сибикилэр махтал буолун уонна бүгүн бары илиибитин таһынаммыт ытыспытын таһынан Василий Лукичка өссө төгүл доруобуйаны дьиэ кэргэҥҥэ көмөр оҥорто баҕарыһай уонна День Победы дьонунан бүгүҥҥү тэрээһин түмүктүүбүтүн баҕарабыт. Уонна туохтан туох даҕатан Владимир мин Дьэ хайҕаабыт киһим олор. Ол туохта өлтөөл отоҕо түө тылта. Бу кыахтаах киһи. Ол не арбаат хаҕаттан кыахтаах киһи ол арбаат. Дьэтэнахын тоҕуон суга. Оннук кыахтаах киһи билигин кыаҕын ити биһиэхэ уолбутун аҕалаан билигин да уол туттара сылдьар үөһэ билигин манчаары туга Иҥэн хайдах курдук барбыта. Билигин киһи хайҕаабат киһитэ буолар. Билигин Мен буолла кинини туох диэн төрөөбүт күн эбит. Наһаа бүгүн онон олох аҕа баһылыкпын илии тутуһан эҕэрдэлиибин. Итиэннэ олох доруобуйаны баҕарабын, хаана кылаабынан таатын бэйэтигэр кыахтаах оннук. Онон дьэ киниэхэ эҕэрдэлээн турабын уонна барыгытын кэлэн иһэр кыайыы 75 сылынан эҕэрдэлээн тураммын. Уонна ырыа иннигэр билигин биһиэхэ эҕэрдэ тылытаары кэлэн улуус баһылыга Владимир Хемес Паскачайга тыл биэриэххэ аҕыйах киөскэ өссө тиийбитэ. Бу бастакы маннык бу Дария Николаевна биһиги Далбар хотоммут тэрийбит, бу библиотекалар тэрийбит, культура тэрийбит доктор үрдээх үчүгэй хаалааһын буолан иһэннибит. Онон бу бастакы кыттыбыт киһибит дьоһуннаах Түккытынна диэн барахсынытаан бу бириэмэ биллибэккэ хаалла. Онон манна кыттыбыккын иһин осынан үлэ хамнаһын иһин эйиэхэ уус аата махтал сурук туттарабыт. Уонна Амир махтал сурук туттарыллар Боотулуутааҕы норуот тыйаатырын сүрүн артыыһыгар уус тыллаах олоҥхоһутугар, оһуохайдьытыгар, хоһоонньутугар, уруһуйдьутугар, алгысчытыгар улуустааҕы Кэрэхсэбиллээх көрсүһүүлэр эргимтэ чэрчитинэн Луукус тыйаатыра соҕотох артыыс спектаклын бастакы ураты тэрээһин саҕалаабыт Василий Васильевич Лукичка Лукуска Үөһээ Бүлүү улууһун культуратын сайыннарарга улахан кылаатын олоҥхо хоруйан, хахай ылҕатын кэрэ көстүүлэрин кистэлэнэн дьүһүйэн, үтүө өйдөбүнньүктэри айан-тутан хаҕын норуотугар уунарын иһин Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыга Владимир Поскачин диэн уотугу ыйаабыттар баҕараллар. Сөп билигин эмиэ тыл барар. Бу нэһилигин баһылыгар Александр Сергеевич Поскачиҥҥа. Это бу хүндэ үчүгэй мероприятие. Неағылатылар вообще библиотекалар хүндэ үчүгэй дүбүлү тэрилтэлэр. Деп билинэбин. Өптө. Оройун айы манны болба да. Онон бу биһи өрүмүтэ үрдээх туһалаахтык үлэлиир тэрилтэ ыччак. Онон бу кыргыттарга барытыгар махтал. Онон бу үлэ ити Сэбилээх көрсүһүүлэр диэн аатынан хаҥа бырайыккыт үрэхтэннэ. Бу Баһылай Лукус курдук хомоҕо талааннар нэлэг айабааннар дьигинэ. Биһиэннук хагалар талааннаах дьоннорбут. Это? Баһылай Лукус ити кылааһа те элбэхтэрэ буолан аттатылаабат атылаанна долгу хэмэ семи би класстара кинилэр. Окей, эмиэ спортсмен бэрдэ, ырыаһыт бэрдэ, баянист бэрдэ, мелодист бэрдэ эмиэ. Интэриэнэ баай хайдах. Осонон бу кэмҥэ оҕолор хүдэ сүдүр уйдулар этэ. Олор эми хоройбун натахпына Бойтон Толины кытта үөрэммитим, Касьяна Тамараны кытта үөрэммитим, туох даҕаны үөрэммиттэрэ буоллар, республика биллэр, Россия биллэр художниктар булуохтаахтар этэ. Ону үөрэмэхэ халаахтабыттара. Эптэ. Ону уруһуйдуур оҕо класс айы бар булаччы. Убатуга даҕаны холобура. Эптэ. Ол эти хаҕаны Григорий Николаевич эмиэ уруһуйдуу да. Бэккэ уруһуйдуур. Республикаҕа кини улахан Биирдэ устуойунай дьааран туора уруй конкурска ол миэсэлээн кайан турар. Таһаҕына. Уонна Ольга Васильевна туһун айахла диэхин баайым. Хаайан даҕаны, тояхына Ольга Васильевна Григорьева диэн үрдээх талааннаах дьиҥинэн Саха театрыгар прима артыыс буолуохтаах киһи араас биричиинэнэн Ньурбаҕа ыытыллан хаалбыт, Шепкин кэнниттэн. Ол туһунан ити нууччалыы еще статья баара дии. Михайлаҕа ким ону перепечаткалаан турабын. Ону буланга ааҕарыҥ эрэ, ону чуйбат уһурлай дьэ барда. Дьиҥинэн Саха ирин аатырдыахтаах ула талааннаах киһини Ньурбаҕа таашпыттар. Мин кыра дьоммун Береге мин үөрэнэ дьоммун кини хоһоон ааҕар истээччибин бырааһынньыктарга. Примерно ытыы тыаҕааччы. Олох хахылыы хоһооннор. Олох киһи кып-кыра оҕол уйулҕа рахым сирдир ааҕаһан диэн талаан буолар эйдэххэ. Вот Уонна буолла кини биир гражданскай улахан поступога диэн тоҕуон сыллардаахха ити улахан империя ыһыллыбыт, ыһыллыы тоҕуллуу боо кэмигэр, туох да уутукуон хуох буолан эрэр кэмигэр, дьоһун аата дэлби түһэр кэмигэр кини гражданскай поступок оҥорон Ньурбаттан то кэргэнин кытта Боотулуга кэлэннэр Боотулулары чох хаалларбыт кырдьык Ольга Васильевна. Эптэ, туох да үрдээх улахан поддержка оҥорон онно. Театр тэрийэн, клуб үлэтин боҕо атаҕар туруоран, эптэ. Динар патриот. Итинник киһи мээнэ баар булбат. Эптэ. Ол иһин бу норуот театра Ольга Васильевна Григорий аатын хогоннайдык үгэр. Ото бу бүгүҥҥү көрсүбүт герой диэн бу Баһылык Кустин Тохтаан хоҥоҕо талааҥҥыт дьиэххити. Көстөр дьүһүннүүр. И айылҕа битарын батын биэрэр. Кырыабай да бэт. Дьахта хараабата хатата кии. Талаанын таһына. Итаас буолбата, бидде берэһэр. Барын эппитим, наһаа элбэх куһаан. Быгый үөрэхтэммитэ буоллар, Ото бөдөтөттө бары үрэхтэрэ таманина. Бу Нина Клавдиевна олорор ди, бу племянница, родной племянница. Тоқтарына үрэхтэр булуқтаада, оны те тэҥнээби быылар. Дөрөбө олорду кини куту кемен ады диэбитер быылар. Олору бараллыгыз билигин биир эмиэ дөшө бай туохтаах, интэриэһинэй бай дьарыктанайдьа. Те доробетнан нинан туа ылаабай оҕус. Ол гынан Дэриэбинэ таһыгар аҕыйах маннык мас бэһэйдээн турар маннык төбүрүөн курдук алаас баар. Чэ биир гаа кэриҥэ эбитэ буолуо. Ол иһири таа быраҕыллар дуо? Ким да наадыйбат онно. Ол кини күрүөлээн, дулҕатын ырыастаан, туохтааны культура лыһыдьар. Эптэ. Дьиҥэ онно киирдэ элбэхтэр дэриэбинэ таһыгар. Боотуга да бааллар, одон маныммыт да. Өссө онтон ылата. Ол ону хас биирдии киһи оннук ыраастаан, үчүгэй күрүөлээн, онно өссө балаҕан туттуон, өссө сүөһү иилээри дьабын диир, эптэ. Биир нэрийдээх ана итиэм дииһийдэр, эптэ. Онно то хайылык то киһи киһи унун тохту иһдэрэр буолла. Балаҕан туппатаайым мир эмит бар булар була тууппат да. Бар булар. Олох үчүгэй баһыныга, эптэ. Ити омук хирден көрөппөт да. Телевизор көрдөххө кыралай бати, баты кожон курдук бата. О биһидэрин тэми ону булуохтаата. Бу баһылык бу дьону өйдөөн хагалаата. Эбэн кэлэн көрөөчүбүтэ. Онтон дьоннор ону түктүөхтэрэ, ону эмиэ хиттерларын оҥорон кэлэн бырахтар бойча. Туох бары барыта каждый квадратный метр должен быть облагорожен. Это биһидэрин Бу бэйэм сөпкө да корон курдук культуралаах буолуохтаах. Биир квадратный метреттен охто үүнэр хиттен биир борооску хиир отарын. Ча баалы лукуска баланы бу хүдә билбетиге хаҗар андыр киниге ага. Олем бу бу кинижна магаттан барамын бу кениге да бу кинигелер ылдым, аны хетте киниге бар бу. Олем бу теркен диэн шөбө киниге бар эбит. Бэйэм усырдым. Kendine bir ben. Сардаана Сергея Петроваҕа улуус культуратын департаменын салайааччытыгар. Үтүө Тон Василий Лукич туһунан кэпсиир бүгүн наһаа үчүгэй бенефис күнэ диэн сөп бу. Бу идеятын дьиҥинэн библиотека идеята буолбатах. Бу буолана Александр Семенович бэйэтин диирбэ. Бастаан миэхэ таххыбыта уоннаттан биһиги улууспут нэһилиэкпит олохтооҕо Василий Лукич бенефиһин тэрийиэххэ, иккис тыынныахха, дьон сэргэни өйүөххэ уонна устунан талааннарын кэпсиир кинилэргэ оҕолорго интириэрдэр курдук хабааннаах ыытыаххар диэн. Ону кимнээх библиотекалар Наталья Кирилловна коллектива сразу или хабан ылан кэрэхсэбиллээх көрсүһүүлэр диэн проегы хаҕалыыр курдук бу манна бастакы тэрээһини ыытыахха диэтилэр. Ону наһаа үчүгэй ааста дии саныыбын. Аха. Истиҥ баҕайы, уонна бүгүҥҥү геройбут бэйэтэ киһини тардар, уоннаттан били үчүгэй юмордаах кэпсэт, уонна киһини интириэһиргэтэр гына кэпсиир буолан наһаа чүтүк истиҥник икки чааспыт олох биир хүбүм ити курдук ааста дии саныыбын. Уонна ти бастакы хаҕалаабыт айымньыҥ олох туймаадыгар баран кэлбит хананным. Чахчы харахпар көрдүм. Оҕолор даҕаны били кэтээн олордум оҕолор реакцияларын. Олох көрүн оҥороллор. Уолаттар ону били но диэхтээхпитин ол но дииллэр олох. Уонна били именно бу манна реакциялыахтаах эбиппитиннэр өйдөбүл киирбитэ бастаан кини хаҥа иһиттэхтэрэ дии. Онон үчүгэй баҕайы диэн ааста диэн этиэхпин баҕарам. Онон Василий Лукичка баҕанаабын этэбин. Билбэкки сылга улууспут олоҥхо ыһыаҕа 16 төгүлүн ыытыллыахтаах урааҕай барыта тахсан турар. Онон биһиги култуура түттэн өйүөхпүт диэн эрэннэрэбин. Олоҥхо толоруутугар улахан дьоҥҥо кыттарыҥ буоллар диэн. Баҕанаалаахпыт. Ата буол бэлэмнэнии наада, мастер-класстар наадалар, тылгын өскүн чочуйан өссө үрдүк чыпчаалы табайдаххына биһиналар болоххо да. Бэйэбит олоҥхо Бу оны бэйэбит бир дойдулаахтарбыт олоҥхолорун иин сүйдүк аха үөрэтэн кэпсэтэн бардаххана мин ханаабар олус үчүгэй буолуо этэ. Вот, онон үлэлиэх Канада диэммин эйиэхэ ыытабын. Ону да эйиэхэ ситиһиилэри, доруобуйаны, главное доруобуйа буллаадьы. Этэҥҥэ сылдьыахха, үлэлиэххэ, хамсыахха диэн тураммын махтал группун уонна бу сэмэй бэлэхпин тутарарга көҥүллээ. Ону Николай Павлович Корякин этэр олорон туран. Павел Лукич, мен бии сэһэннээхпин. Манна улаханнык хаалар. Түөлбэ туох диэн. Тууя диэн. Ону уһуна бэрт сэһэн, ол сэһэн геройуттан биирдэстэрэ Павел Лукич. Аан даатаан кэлэн нуучча кыыһыҥҥын да хайда эрэ сибилин онно туһунан хоруйутум. Баар. Ону аайаххыт ити кини буолан тахсар буоллаҕына. Ону баалай тоҕо үөрэммэтэ диэн мунаах боппуруос. Бөлөбүттэр бары үөрэхтээх дьоннор. Боотулуну боотулу гыммыт дьоннор үөрэхтэринэн уонна билиилэринэн көрүүлэринэн үрдүк таһымҥа турбут дьоннор. Ону буоллаҕына мин саныыбын туох дэнин. Били Луку оҕонньор иккиэн ата икки кырдьаҕастаннар оҕо гынан көрөннөр истэннэр араахтатан эспиттэр, наһаа атаахтатан. Онно ол кинигэ баар туох диэн Сака баран ыйытар буолла даҕатыгар. Аа, ылан биэрэр диир. Ыйы ылан биэр. Оҕонньор өчө тоомити аллар түстээн ылан биэрэр. Диэн оннук буотунар. Онно атаах буолан били туоха да кыаллаах фанаха билэбит. Онно үөрэҕэр туоха. Ити ол айылҕа оҕото буолан айылҕаннан барар. Линнээхтик бэйэтин эбит биир талаанын тааһырбыттар. Уонна ити Мандаараптар диэн туох диэн аймахха былыр мин аҕама Лэппэчээрэ Андрей Андреев Николай диэн киһи оноҕоччут эмиэ ааттаах от охсооччу ол Дьөгүөрдүүн Хэриннэ кини үс ыгаан охсубут эбит, оттон ол Дьөгүөр буоллаҕына Хэриннэ барыны икки икки гаа биэ охсубут. Оннук үрдээх үөһэттэр эбит барахсаттар. Ол киһи кэпсиир этэ туох диэн киэһэ буолар улахан улуучай буолаары гыннаҕына ол ырыа ырыа Ылдьаа диэн ким диэн аатыллар эбит ол киһи буоллаҕына били туох тыа үрдүнэн ыллаан ааһар эбит ону ровно һэрии буоллун били төрдөн биир ыллаан онно ыллаабыта үһү диэн ол буоллаҕына ол киһини туох дииллэр эбит Аата олоҥхоһут уонна ырыаһыт тойуксут эбит, онно Хыбайбаа кэлэн, улууга кэлэн олорон үс түүннээх күнү олоҥхолоон баран кинииттэрин илдьэ баран куота хаалбыт. Ону буоллаҕына дьэ ойууннан кыйдараннар үс тоҕус үс түүннээх күнү кыйдаран бараннар тылы тугу эбэрдэбит онон суолун бүлэн аҕабыста диэн ойууну тохтообут онтон эппит Тоҕус сыл иһигэр дьиэтэ дойдутугар иһин биэ эргийэн кэлиэ. Ону айы ииттэн диэбит. Ону ол үс сыл буолан баран, 9 сыл буолан баран, 90 сыл эрэ ол кэлэн кэлбит, ону ол кини кэргэнэ, ол үйдэ барбыт кэргэнэ 9 сыл буолан баран төннөн кэлэн уоллаах кэлбит. Онно ол аҕалара эмискэ көрбүтүн туһунан эппит. Онно ол ойун айатыгар иҥнэн өлбүтэ үһү диэн аатырда. Онон ол төрүттэригэр эмиэ үрдээх улахан ырыаһыт тойуксу дьоннор бааллар. Ол хаһан да оннук истибэтэх тойуктаах тойук этэ диэн ол аҕам Маша аҕам үрдээх уйадыйан туран кэпсиир этэ. Эбитинэтэн туран ото Баһылайбы барахсан олоҥхо ыһыаҕа бу Александр Иванович үрдэ идиэйэлэрдээх киһи. Ол идиэйэттэн олоҥхо дьылыгар биһиги бэлэмнэнии биир көстүүтэ маннык буолан таҕыста диэн үрдээх Баһылай Лукич барахсан барыбытын үөртэ диэн уонна ким баҕара эмиэ кини курдук олоҥхолуор эмиэ маннык туох эрэ бэйэтин искусствотын бу олоҥхо ыһыаҕар көрдөрүөхтэрэ диэн онно ааттыы ааспытын суолун тобулбутунан улаханнык хайгыыбын уонна тобулбар барыта үтүөнү дьолугар лосхойо тураммын олоҥхоҕо олоҥхо дьылыгар онно бастаан массыыларын ылан боотулуу тэддин диэммин алҕаатаҕым буолла. Онно бу бэйэм альбомун туттарабын бырааппар. Ульяна Семеновнаҕа. Үтүө киһиннэн мин Василий Лукичи кытта бастаан хомус аҕалан атыылы кэлбитигэр, көрдөрө кэлбитигэр билсиспиппит. Ырдакааҕа диэн. Ох, хомус аҕалбыккыт бастаан. Арай оруобуна балыктара аҕалбыта. Содолору. Наһаа оруобуна наһаа киилэн сиэн кэйиэх курдук олох. Били жаригын ылыбытын шебетмен тохтар туох балыктар аҕалла. Онтон оннук уже кырасыабай хибэккитте хиппилин көтөн эрэр курдук бабочкалары лыхтары аҕалла. Үлэлии сылдьарын аһы билбитим баянист, ырык үчүгэй ырыаһыт. Бүгүн Ырык үчүгэй диэбэккин. Уох, үрдээх үчүгэй ырыаһыт. Бүгүн булааны олоҥхоһут быһыытынан биллим. Оннук диэн туран улууспутугар уус-уран самодеятельноска олоҕуҥ устата киллэрбит сүдү кылаатын иһин сүгүрүйэбит. Талааннаах киһи эргиччи талааннаах диэбит курдук, эн талааныҥ сылтан сыл сайыннар сайдан, чочуллубут алмаас таас кырыыларын курдук күлүмүрдээн тахсан иһиллэрэ биһигини үөрдэр. Ырыаһыт, артыыс, баянист, уруһуйдьут, тойуксут, суруйааччы, уус бу барыта биир киһи. Мантан инникитин олоҥхону да айар кыах эйиэхэ толору баар. Инникитин да талааныҥ сөҕүрүйэр диэни билбэккэ сайда, эбиллэ, айар дьоҕурун арылла, санаабытыҥ туола турдун. Тус олоххор кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт диэн туран, норуот айымньытын киинэтэ бэйэҥ кылааккын киллэрэн туран бу киинэ уһуллубута. Куйаар хотойдоро диэн. Бу бэйэҥ киинэҕин туохтаан охсоммут, бу записьты охсон бараммыт эниэхэ бэлэхтиибит. Дьаһалтатыттан Георгий Алексеевич. Бастатан туран, бу биһи куруук даҕаны хаҥаны кэрэни токуйдаан таһаарар библиотека коллектива маннык тэрээһин аҕалаабытынан махтаныахха наада. Уонна оттон биллэн турар биһиги Тыыбытыгар баар талаан диэн ити сөпкө этэр Александр Семенович. Онтон Боотулу буоллаҕына үрдээх, илистээх-мотуктаах, үчүгэй традициялаах, дьоһун дьонноох, эргэлээх дойду буоларын мин билэбин. Комсомолга үлэлии дьоммун үйэ билэ биир отделениета этэ. Онно дьонноро оҕолоро үрдээх үлэһит баҕайылар этилэр. Билигин оттон биһиги курдук хаастаннахтара буолуо. Уонна ол гынан баран Боотулуу кэнники бириэмэҕэ хайда эрэ дьоно-сэргэтэ атын сиргэ көһөн, иччитэх дьиэтэ элбээн, Мөлтүү быһыытыйбыты кэнниттэн биһиги туруорбут киһибит Александр Хеминович сүрдээх үчүгэйдик үлэлиир дьарыктан биһиги үөрэбит. Коммунистан. Коммунистическая партия. Уонна туох оттон туох наада буоларына такини биһи өйөхпүт диэн саныыбын. Уонна тан биир өттүнэн ылан көрөр буоллахха бу Баһылай Лукус диэн ата биһи үгүрүйэр улуу киһибит. Аны туох отон хартыынатын иҥин элбэхтик манна ылан туонан турабы киниэнин. Уонна мин биир түгэни кэпсэтим баарабын Мииккэ бу чугурас күрэхтэһиитэ аҕаламмыта биэн сылын үбүлүөйбүлэтээппит. Ону убайдарбын илдьэ анаан-минээн баран турбун бу Бучугурас бастакы күрэхтэһиитин чемпионнарын онно ытыы убайбыт Николай Павлович баар этэ, Бырдакаров баар этэ, онтон атыттар бааллар этэ. Уонна атаҕа маҥнайгы күрэхтэһиини тэрийсибит Дмитрий Яковлевич баар этэ оччолорго. Онно эрэ Баһылык баар. Алексей Алексеевичтыын кэлэ сылдьаллар. Дьэ, тустуу буолла. Оннуттан арай хаамай финалыгар Лукус дьэ худьуолаата. Ото худьуо диэн иҥин араастаах буолла дии. Тон киһи худукутук көрөр. Арай бу киһибит олоҥхолоон турда. Дьэннэ бастар быччыҥын иҥинэн дьиэккэ өттүттэн киирбит дьоно икки өттүттэн туохтаан туойан иҥиннээн киллэрбитэ. Сүрдээх наһаа үчүгэй этэ. Онон ол талаанын онно көрөммүт отто өссө сөҕөн турабыт. Уонна оттон бу Лугиска ата киһи ата киһи эппиккэ дылы айылҕа биэрэр талаана барыта баар. Уонна кинилэр кылаастара кити бары талааннаахтар эбит. Онно мин бэйэм олохпор эмиэ туһунан турабын. Гришалы кытта биир кэмҥэ үөрэммиппит. Инньэ гынан биһиги убайбабыт уруһуй барытын кини уруһуйдаабыт. Онон кини эйэннэ сирэтэ кини махта. Туонна там билигин улахан үлэҕэ сылдьар, биһи уруйумута куруук көмөлөһөр. Оттон көрүстэхпитэ кэпсэтэбит, это кини доктор киһи буолла, тэн боростой киһи, төбүчэ бааты кэпсэтэн арахсабыт, уркутун биссе дьомугутан. Уоннатан биһиги дьаһалтабыт аатыттан эйиэхэ бу айар үлэҕэ ситиилэри Уонна хайаан даҕаны бу эппиттэрин курдук олоҥхо ыйыгар кыттыаххын наада. Онно кырдьык мин да билэрбинэн эдэр өттүттэн эн курдук олоҥхолуур киһини истэ иликпин. Кирилбит кыдьаалла, ону хайда кыаҕын ото саас баттыыр буоллаат. Онон били ити итиннэ ити олоҥхоор эппитин курдук көмүскэстэххинэ эрэ көмүскэһэр, ото бу биһигини аатыттаххына эрэ аатыттах. Махтаныкын баарабын араһан ити бучугурһу ойуулаатым быылаах. Онон өссө төгүл мэйиктэр ааттары Онна бу Үһэ Бүлүү дьаһалтатын аатыттан киирэн турбун, онно бу биһиги Үһэ Бүлүү сэлиэнньэтин туһунан ити кинигэни сүрдээх кэрэхсиир киһи диэн ааттыыллар. Онон эйиэхэ кинигэ бэлэхтиибит уонна биир махтанарым диэн баар тус бэйэм аатыттан. Бу иһинис биир планерка наһаа үчүгэйдик этэн турар бу оҕо саха тылын билиитин туһунан. Онон эн ити дьэ ньууча кэргэннээх олорон бу оҕолорун бары сахалыы аҥарар буолбуттара уонна ол өссө республика үрэхтэйте бастыылара дьиҥнээх феномен да саныыбын. Мин оттон ньууча иһит үлэлээбитим. Кэргэним хаха гынан баран хайдах тэһэн курдук ол онно маны бастыыр гына оҕолорбун үөрэппитим. Онон дөссү дуга Биири даҕатан кэпсиэхпэһэп. Ол мэйиккэ худьялаттылар миигин ити аахпын иһин киһи дьэ бэйэм худьяллаах бу. Ол ми кэпсиэхтээх. Ол бар димэппиэбит уонна ким? Платоһавна. Платоһавна. А, дьэ тустулар болла, да петта тусту, бидистер улахан. Оны миги да кайдылар. Оччоҕон да тохтабытан ки болла. Арбитин табата. Мен да хастаба хос ки бол. Боллум. А, жехап арбитин. Арбитин датым ден көрөбүн. Маннык таска такан биир атаҕар таска таастаҕына такына аҕалла. Мен атаҕар бутаабына. Өннегене бутаабына хоттордо икките очко биэрэ. Ким ол эстен ал хаалбытта. Ким кайбыта? Дойдута болар. Мен баллаана эмиэ эдэр сылдьан тустан иннээн онто оройуон чемпионат Вольнайка. Ин кыахтаах осутан Иһим улайан аалбыт убаарым быһылаах. Уонна мин киһи ата кыайыам диэн. Мен главный сылдьаллар кыайда убар түмэппиэр дииллэр. Ону илиитин эрэ көтөҕүөхтээх. Унтуккуна, унтуккуна. Ола. Ата бэйэтэ быстаан аты киһи илиитин кыайар да диэн Унтуккуна маар. Унтуккуна. Ылсыра. Мокина да бедерин маннык кутааннаары. Биллэрэр буолаат. Урбатахпына дирэнним. Унтуккуна киһим Дьэ бу киһи кыайа диэтэ мына бэйэтэ. Дьэ ыарахан илиэтэ. Бу манна илиилээх киһини кытта хайдах тустара миин туһунна киллэтим хайдах Дьэ ол кэннэ хараннаха худия баһыла лупус худиялыр туун бырахпыт. Аты мин бу уойдаатыр уойбутун улуус спортсмени спортсменнарын спорт эҥэрээччилэрин ааттарыттан бу бүгүҥҥү кэрэ тиэһини билэхтээбитинэн эҕэрдэлээн туран бу эмиэ билэхпитин туттарабытын көҥүллээн таҥарда сити олоҥхотун да иһин памятник туруорукка хэп киһитэ тыллуугу кытта уон сыл мин боотулуга баһылык хоббиаччытын үллээн бэккэ билсэн убайдаатар убайым мин биигирээбит убайым бииргэ үөрэммит киһитэ кэллэ да биһинэн таарыйан хайааны. Элбэх кэпсээнин истибит киһи буолла. Кини тугун тигинэн киһи олордо даҕаны эпикалы үс күннээх олоҥхотун истиэххинин хэп. Ону бу улуус спорт эҥэрэ бэйэтин ырытык эргиир спорт бараканын бартын билэр дигинэ. Э? Онон улуус спордут эҥэрэчилэр аттарыттан бу спорт туһунан үс кинигэни бэлэхтиирбин көҥүллээн. Ол хараачым Антон Михайлович ити хүндээн хэҥэрдэ. Улаханнык бэйэни хэҥэрбэт киһи. Дьэ хүндээн хэҥэрдэ хүндээхтэ талааннаах дьоннор бааллар. Раиса Долгунова Боотур нэһилиэгин аан билбитигэр Дьэ, манна мунньустан олорооччулартан Боотуртан төрүттээхпин. Бу Луукус төрөппүт аҕатан үөрэнээччитэ буолабын. Дьэ, сүрдээх устуруогай эппит тылын ирдиир кытаанах баҕайы оҕонньор этэ. Оттон ииппит аҕата буоллаҕына мин абаҕам. Онон буоллаҕына төгүрүччү эргиччи диэбит курдук бу оҕону мин олох били кыһыл эрдэҕиттэн билэбин диэххэ айылаах. Мин ол абаҕам оҕонньор били бэйэтэ этэригэр дылы ото бэйэтин олоҕунан үөрэттэҕэ дии ол иһин үөрэх ылбата били ити убайым Ньукула Баабылабыс этэригэр дылы наһаа атаахтаппыттара. Кини иннинэн барыахтаах буоллаҕына дьонноро тугу эмит соруйдахтарына кини кэннинэн барар. Оҕо буолан үөрэҕин ылымматах. Оттон ол үөрэҕи ылымматах холобура мин эмиэ үөрэҕи оччо ылымматах ото учуутал эрэ дуома буолан үлэлээх илдьибитим. Боотулга даҕаны үлэлээбитим, бу Балаҕаннаахха да үлэлээбитим уонна театрга эмиэ үлэлээн ити Ольга Васильевнаны элбэхтик таҥыннарбыт киһи турабын. Ол гынан баран бу талаан диэн киһиэхэ олох аҕыйахтык бэриллэр. Оту киниэнэ буоллаҕына тоҕо эрэ элбэх оҕус. Мин холобура бииргэ төрөөбүттэрим икки Биирэ быраатым, биирэ балтым. Мин хаамыы улаханнарабын. Балтым тойук туойаһына туойан доллоһутааччы манна киирэн. Куолас диэн мааны. Оттон быраатым боотулууну боотулуу гынан олорор. Кинитэ уох музыкант онно уох. Кинитэ уох ким да ыллаабат. Ол кини байаана уох буоллаҕына. Ол байаанын мин оҕо эрдэхпинэ, студент эрдэхпинэ Киһиттэн ыламмын байаан аҕалан биэрбитим. Бу барахсан ийэтин иистэнэр иһитин туппахтыы-туппахтыы ыллыырын иһин. Онтун буолла баянист буолан хаалбытынан билигин оскуолаҕа оҕолору үөрэтэр учуутал уонна кулуупка баянист. Оттон бу оҕо буоллаҕына ол быраатыттан үөрэммитэ дуу, хантан үөрэммитэ дуу, мантыҥ эмиэ баянист. Аны музыкальнайы Боотулуга музыкальнай диэн Онон хайдах итиитик оонньууллара эбитэ буолла, биһи буоллаҕына ыллыыр да кыахпыт суох, оонньуур да кыахпыт суох, талаан биһиэхэ, холобура бу миэхэ олох бэриллибэтэх. Ото ол иис буоллаҕына мин хос эбэм Ол аата 200 сылын ырааттыыр олоро сылдьыбыт эмээххин. Иистэнньэҥи үһү диэн. Ону баҕар баппытым буолуо гынан баран онно тиийэ сылдьыам суох буоллаат. Билиҥҥи иистэнньэҥ диэн кып-кыра. Оттон спорт чааһынан эттэххэ буоллаҕына, мин биэһэн алта сыл спорду пропагандалаатым. Хэрээккэ суох олох олорбоппун. Һибилигин да һэрээккэбин һин биир тута сылдьабын. Кинилэр төһө да сыаналаатыннар, һин биир мин манежпар барабын. Ытыы-ытыы барабын. Хайдах даҕаны мэһэрээккэтэ суох хатаан олорбоппун. Онон буоллаҕына бу манна мунньустан олорооччулар атаххыт ыалдьар, һискит ыалдьар буоллаҕына уонна бу санныгыт иҥин ыалдьар буоллаҕына дэлби һэрээккэлээн уонна дэлби хааман биир. Дьэ оччоҕуна эһиги олох доруобай буолуоххут. Ордук уонна бары оҕолор да буоллуннар, улахаттар да буоллуннар, хаҥа хаҕалааччылар да буоллуннар, эһиги һэрээккэни хаһан да тохтотума. Доруобуйа туһугар тохтотума. Диэммин эһиэхэ баҕа санаабын этэбин уонна бу бырааппар доруобуйаны баҕарабын. Доруобай буоллаххына эн олоҥхо ыһыаҕар да сылдьыаҥ, ол да кэнниттэн сылдьыаҥ, олох доруобуйаҕын харыстаан эн эмиэ хамсаныаххын наада. Хаамар сураххын истэбин, онто үчүгэй. Онон доруобай буол, дьоллоох буол, өссө сиэннэр кэлэ турдуннар уонна ото Боотулугуттан улаарахпаккын быһыылаах Хабаровскайга ыҥыраллар да барбат. Олох Боотулуута Хабаровскайдааҕар ордук. Ону хайыы тыкыт. Хуа. Онон оннук доруобай буол, хэрээккэни кытаат. Дьоһуннаах, кэрэхсэбиллээх көрсүһүү буолла диэн онтон бары да астынныбыт. Онтон бу проект дьиҥинэ хаста бу манна олорооччулар бары даҕаны итинэ сыһыаннаахпыт. Тоҕо диэтэххэ онтон Александр Семенович идеята биһиги ону оҥорооччуларбыт. Онон бу бүгүн, что интересно, бу аппаратура тестовай мероприятие буолан буолла. Бу аппаратура улуус үбүнэн ылыллан кэллэ бэҕэһээ же, онон хаҥа туруордубут, онно ону бэрбиэккэлээтибит. Конечно, били аппаратураҕа улаханнык чугаһаабат буолан кыратык нюанстар таҕыстылар гынан баран, локуска дьэ дьоһуннаах түгэн буолла бүгүн. Уонна бэйэтэ даҕаны астына сылдьар диэхпин баҕарабын. Биһиги дьиҥинэ туох диэн проектаах этибит күрэхтэһии курдук ыытыаххайыҥ диэн били олоҥхону көрсө ону буоллаан онтон Александр Семенович эппитигэр Лукуһа эппитигэр кырдьыктааны лучше онну көрсүһүүлэри тэрийиэххэйиҥ диэн талааннаах дьоннору Үөһэ Бүлүүгэ баар нэһилиэктэринэн көрдөөн булан именно талааннаах дьону таһаарыахха көрсүһүүнү интэриэһинэй дьону кытта диэн онон бастакы бу тэрээһиммит Наһаа үчүгэйдик ааспытынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Оннунтан улууска улахан махтал. Оннунтан хаамай үчүгэй диэн анна бүгүн хаамай үтүө күн диэн биһи баһылыкпыт төрөөбүт күнүгэр биһиэхэ кэлэн олорорутан үөрэбит. Оннунтан иһин биир туомит бэйэбит ис дууһабытыттан эмиэ подарокпытын туттарабыт. Бүгүн биһиэхэ оттон эмиэ биир улахан киһибит бу тэрээһини ыыппыт Дария Николаевна Павловабыт эмиэ бу күн төрөөбүт күнэ. Онон эмиэ киниэхэ билиэ эмиэ коллективтаан Хайдары былааннаабатахпыт да буолуо оннук түбэһэн хаалбытсар. Уонна онтон локуспутугар эмиэ кинигэни таптааччыга онтон биһи эмиэ бэйэбит бу библиотекаттан Эйиэхэ хаамай наадалаах буолуо буолуоҥхо ыһыаҕа бэлэмнэнэргэ дии уонна ти биир нюансы өйдөөн хааллым ити наһаа үчүгэйдик комментарийдаабыт дии. Бу били судьуйалыгын дьаҥында олоҥхолоон били дьону коммент оччо би олоҥхобут ыһыаҕар эмиэ онно комментарий да тыахха баар эбит диим. Бу тустууктарбытын финалы. День Победы. День Победы я молод, я. День Победы, как он был от нас далек, как костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропал. Этот праздник сединою на висках, это рана со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Днем и ночью на темном свете тени не замыкала наша Родина честь. Днем и ночью службу труд не этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы дорогом пропал. Этот праздник сединою на висках, это рана со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Мама, возвратились мы не все, босиком мы пробежаться по росе. Полевраты прошагали пол земли, этот день мы приближали, как смогли. Этот день Победы порохом пропал. Этот праздник сединою на висках, это рана со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Этот день Победы порохом пропал. Этот праздник сединою на висках, это рана со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!